Dayon, nga parjolo, dibuka amanami parhalado ni Huriata, gereja HKBP Palipibogang. Dung dibuka, pangulan ni Huria, mabuat tuan ni ulaum ma sisa na hasuhuton, tersuhut pa idua ni suhut radohon na maranggi. Dung iwise acara na marurut, tortorni boru saluhuna, boru bere bebere. Dungi nomor 4, paparan ni opo pangaribuan, opo tua situ morang, na tua-tua paradatan, pemerintah desa doho jajaranna. Namaruduk mamuse, horong hula-hula. Hula-hula perjolo, ima bonanari raja Sinaga. Sinaga, bonatulang, padiangan, dohot padiangan, tulang padiangan, hula-hula titim baraku Raja Sitanggang, rap dohot tulang narubut, dungi hula-hula na poso, rap dohot rombongan na, dungi maruduk manon, lao mangudurhon uluaton, hula-hula Raja Isiobing, songon na niabangan. Tersoni macara na nagsipay hutu-hutotan non. Baka kira-kira, adok sita borata? Ono sekalian doon noon, masuk ano di pemerintah desa itu na tua-tua ho barbalo palubuan. Oke. Oh, lola, isino sekalian ni. Gabi mang gabi. Tikioro pa sa tami ma, tua manami parhalado ni Huriata, Huria KBP Palipibogang rap doho rombongan na. Ala di pangiduha mudo ulau tahun pukalo ni Huria. Ala ni siya kami siya tonga-tonga ni Huria. Nga masailas berohanami. Jala marsanga ma debata di tonga-tonga ni ulau tasadarion. Ope amang para musik nami. Adorang sahu huzalohami musik mula-mula. Perjolo maju amang. Alu-alu hotu amat tadi bata situ lusada. Moliate ma dia mang permusik nami. Nunga dia alu-alu damang tu amat tas situ lusada. Ala siya tonga-tonga ni Huria doha minaro. Alani alu-alu damang majom se tusaluhut par barita nauli. Mauliate ma amang namalo nami. Asa di bagas alas niroha ulot tasadarion. Jala sudi manangnya kun ulota asa di bagas las niroha ulota. Alu-aluhon tu sude situan natorop nahumaliang nahumalo. Mauliate ma amang namalo nami. Didok na tua-tua huta siajur mula-mula panatapat tu tau toba. Baik mamang kodang mula-mula. Las padomu tu kodang soba tu amata debata. Baik, udah soba. Mauliate mari Tuhan, mauliate manang dihita asal hukna. Terlumobi ma dihamu suhu bulon nami. Dia rinauli di bulan naringganon, marlas niroha hita, marhite nong majalo pasu-pasu pardong saripeon. Ima anak do boru ni Huriai. Jadi hami pesya tonga-tonga ni Huria madok, terlumobi ma dihamu pengantin. Selamat berbahagia, selamat menempuh hidup baru ma dihamu. Hatan itu hatan akiningan, nang taripar di tonga-tonga tamarhite amat tabadita. Tabai may gabi sulusuluta di naholom jala tukok ta di naladit. Ope, asa mga liat tita, asa liat panggabian, liat parhorasan di hamubo na hasuhuton do di tonga-tonga ni Huria. At tonga mang namalo nami. Bay mamang liat gabi, liat horasi. Baik, permusik, dia kami lihat orang.
Jadi songoni mamang sa tunga-tunga ni huria songon na mumuhay ulaw ta sa darion tikyok ko pasatami matuamu na tua-tua nami. Gabi, ala nang dibuka mata parhalado, upasa matuhita si sana asuto na sa puhita, diharoro ni amat parhalado orobongan. Jadi himolate terlubuwa di amanami. Pangulan huria do di amang pendeta do rombongan. Taruli hamin aking amang di pasu-pasu ima marhitehon namat jalo do nga persaripeon yang ginami si Brengki do di inang baru hobing. Hami pesian bonasut madok muliate tuhamu terlumuwi di amanami pangulan huria. Ang giat di barbusihui tuamu tu julan nyari od dilek kay pason. Amang mortuk sokot dia be di soba nami. Di dok na tua dak sudah na puru ya sakot jadi balia. Dak sudah ada do nata pe si sobanon ni tangan nami na susah dia. Yo pe mang par musik. Takas sebay na mang godak sobay. Sudah ita dos rata. diamu sa luhut akan dua-dua nami. Gabi Kami siat tunga-tunga ni Huria, marlas ni Roha, jala sangat dari bek kamu tuhat tai marhite Huriai. Alani, kami siat tunga-tunga ni Huria martangi yang tomat terbata. Asang gia tujulan narion, diamu sa luhut akan dua-dua nami, boru bere, ibebere ni bona hasuhuton, lam ditabai dihamuak kapasu-pasuna. Hata di tua-tua madok, arirang namar halto niaga tad di berobean, horas mahami nama jalo,
marliba gadda marihamu namang aleho. Ye, Asa matutu. sa ni solu sa matuportian di tiga ras. Tohomat tong dirodang di bulan. Pinita ni ulat to sadarion. Asima rohani Tuhan. Saha mahita tupang kabia jala tu para horasan. Jala to tong diramoti Tuhan. Ye, Opya mang namalo nami. Tinahom wal tio binay may tu panuhatan. Bay masih tio padomu tuha sahatan. Persaksi tamu, arah rombongan. Jadi didok na tua-tua, asari songon nama na burboni, tutur songon nama nuaneme. Martang kajojora dodo hita di poparan yo putai, asa gabetarida yamang saluhuna, molo di pamit tahun pinasaha ma, di poparan ni dopung. Marsitu sama hamu di poparan ni dopung, opu. Raja Syapuda non. Jadi gabe masalah horas, moloi duruhu na. Jadi hu pasahata yang pertikyanon tuh paran ni daupung Raja Mulia. Jalo. Ito mana? Ba kay natay. Mulai ate malihita muna ate manang itwatta. Ison roro hami sa paparan ni hita na maramarangke Raja Mulia. Son na mangodor ko ni mapapasmasuan ni anak ni Baison. Mas sailas ro nami. Ihita na maramarangke mo tuk songonope. Iparjong nami song paparan ni Raja Mulia las marohamu. Wala not julan diaron. Tidak may hita asa daun ni roha tutik-tikin ro. Cuman pasal. Ison mabuat tuan godang dope ba kita sama paparan ni dia. Ya mo amang parsi. Bama mula-mula. Tado matukang lihat ima sama manotor kami di paparan Raja Mulia. Mula-mula. Mula-mula macam mana? Jadi nama teh, matakas marmula-mula. Amang pada nama lo. Didok na tua-tua siajur do mula-mula topa mangado pot tahun ni tahu tu ba. Takas di bagasan partikyanon. Asa binua tano lihat bina itu pas tupingga pasu. Takas mahami di poparan dopung mangaliat. Asa dapotan gok pasu-pasu. Jadi di bagasan partikyanon amang, baik amang kondang liati. Anon, boru tamu-tamu boru tamu-tamu anon. Ido. Igolo amang igolo. Anon do bos kamu anon. Tuzon do. Igolo amang igolo. Ido, udur kita. Bola baris dua. Ido, baris dua. Baris dua tabai, na torodo ita. Jure do ita, jure. Jure ma ita, di papan na puta. Nak mangalia do ita. Iya. Baris dua.
kesimpulan non di nama memeo doh di nama mohol ya kana mohol pagi doku dono kita mare basahali teh dari manang dari pe hujolo mamang hujolo mak bah hujolo mak iya hujolo jadi songon sinabo dari malah hupitan no terparjolo bah unang ido oh le sido mang dopak kotusan ido jadi nga marsiboto kita di sia teh abang pada nama lo alu mau tua mata di bagasan partikianon di ulau nalehe ulau silas nerohaon takas mah kami patarida kolong nami di bagasan obason asa takas jomang nagabe alu tu amat tadi bata molo hupita pe musik na so nagabe musik na marmeme kana marmeme mahol kana mahol na marjalang molo boya bang bajo mula jadi hon Ola mang bahulu, kita.
lanjut. Hamulat itu hatta. Cuma tadi bata perdiga bahasa. Nama ngalian hati urun dihita kamar sada. Di basa ketikyon. Di nasiro hatta. Noktaba bilang-bilang ni jabutta. Di serani metong. Dihita salutna. Pinoparnya putta pangarum. Di anak burang beberebe. Di basa tikyon marlas ni roa. Mulut songod dia pe. Di hamu. Wana suhu nami. Nabuhay tarabayin hami. Songon pari ni suhu muna. Tuhamu. Songon na madungani hamu. Malupahi hamu. Las marohamu na. Songon ini na tutua mang inang. Dak sudah burung. Yesus aku jadi palia. Dak sudah ada duhum. Si patuangan tanah susah dia. Mulut songon ini no namang inang. Nabuhay tarabayin kami. Songon pari suhut. Tuhamu muna hasuhun. Las marohamu na. Ope ba, parbusit nami. Manang dihita sa luhut na. Alaboy dihita di bagasan las ni roha di tikyon. Om maniro na. Ida ma hinauli na hinadenggan yak kanamar hahamaranggi na sahut dulani. Di tikyon. Marlas ni roha hita di yak kanamar hahamaranggi puparan dio putta. Di siala naung marhot ribe sa tonga-tonga ni keluarga tay. Ima yana kota, Prenki, dohot burin rajai, buru hoping. Nakiningani nunga tatangihon hatani Tuhan marhite-hite ima anak kota parumetan na tauduhos yang gereja siang giat matutu di paparan yo puta mian hatani Tuhani lasboy taulahoni asa marhite ida bota paso-paso hita dang ditikope hita pe marhite-hite uning-uningan nadong dison natotong do mangido tu amat tarebata asang gia ripeni yana kotaon parumeton tujuluan narion di pasu-pasu amat tarebata marhite-hite natinggil na sida manangingon hatani Tuhani las mangulah hossa. Jadi anggia matutu dison amang hasuhuton bolon dihita namar hahamaranggi di haroro nami makalasson ima nang marho ribe yana kota dan sudah purung nang sosako balia dan sudah ada do nang sibaeno sosadia songon siluani tangan nami manggogoyo kamu amang bona hasuhuton nami dihita namar hahamaranggi tarpatu pahami do dison ringgit sitio suara asanggiat asirohan amat taribata perhitian do tang yang nami tu amat taribata asa saut ngata bangidoi na pinarsita ni roatai gabe di anak gabe di boru di bagasan akan amar sia holongot tujuan narion terlumubi maria kena kota do parimeta jadi atong hubasa tami ma songon siluani tangan nami loh asa ubasa tami songon las ni rohanami siluan ni tangan nami perhitian tang yang nami tu amat taribata ma songon na manupahi bona asuto dison bye majo Bye, bye. Jadi tak pakai madus ni rohat Itu ama nagabi hami roro hami sian bungan ni pengaribuan si Tohang sian batopat lima pungan ni Pak Gabriel sa siatar. Jadi son naharo nami amang alasum may tung songod dia haro nami marlasiro hama ala ang ginamit Jala songonido, arong luibok kami songon anggaran darsa manang napati-patian di punguani. Songoni nang martupak kami pribadi-pribadi. Songon hatani na batu marokoron nami. Si titip masih kopa kolang-kolang pangaraw na. Tung songoni pinawo tarpasupatu di tarbain ni pati-patian ni punguani dohot tupak namin non. Sigurang pasu-pasu na. Matutu. Songoni masih nami sian beto pat siatar. Kita Amang makuta. perkosi.
Lapas aton pati-pati namin na mahami tuwa suhuton. Benda mong manahong partusi. Ola mang olo. Baik kita, baik kita. Ayo naman, bay, takas bay. Kami mah namar Halo. tu horong boru saluhuna. Homma tikkina doho Oh. pasna. Tuakka Horong boru, boru saluhuna. boru saluhuna. Bere doho ibe bere. Tanah di bagasan las roha. Di partikianot tutu ngalas rohatta. Alata bereng ulau non. Totong di patu pamatari batado akan atasakapi dohot nata pangido. Anggiat matutu mulai sadarion satu hari nanang ro manguduti akaahan nata pangido siana matari bata. Ido dibotok si pintua hubari jatoda. Moliate mama. Allah hubereng hasadaon ni rohamuna. Lumobi hona Martino dohoni. Anggiat matutu Martinang marbinega matari bata. Nang tuak kaari namang ihuton. Sailam ditabay matari debatama pasu-pasu. Dot holong na marsya holongan. Hubereng rektado sudi. Akka hula-hula ko habang kapapak pinuk. Tumpe di medak ko. Berkode to hasadaw ni. O manay do na. Yeda ko baru hopping. So kaninak si Frankie. Bereng ito ulaw non. Masay bidang. Masay godang ro naman o patita. Alalu mo binitikyon. Mauliate ma. Si berrezeki do hoy nang baru hopping. Ditikyon nga rawdan. Si Pabordok Tano. Jana saboy. Muset. Ida dah, ida ditikyon. pasti. Nam gabe na niula sinur nak pinahan asadong banon ni hamyak kaborumon si palas rohamuna molo saunari naktardok kami manang begua jalan ito bintua naido ni hatani dan itu hani ida hina dengan ni akana sarohai babainan no pe burju nang hatana pe tutu janggia patutu tutu hatamuna hamuaka nagodak bapakku asalam tarina guarnya putta sasudena sahama ditanyo tuhani pangiduatta anggia meto mulai sian ulamon lam tunene na raudani jalagabe ma akana niulani keluarga tanadi sama suron dia moliate ma ito da dia si marohana ito buberek ito kudo eda las marohameda saya marsipololo mahamu satu hari kena manghiton. Asa totong lam ditabay matari bata pasu-pasuna. Molodo hamu marsipatureturean, marsiaminaminan, marsipololoan. Jala si buat dami ma hamu na dua akadaku tuaka keluarga lubo mati botok na duon. Molotuk songoni behata sian hami borumuna. Saya ditangnya di batama aka alu-aluta asaboto akare na manghiton. Rakbo hita dengan tudolok tutoruan namar hula boru. Pita ba na, pita ba? Terlumobi madiamu tulang nami razai si tohang saluhuna na mga lepertikit to hami ka ana ebebe bramunon. Raja nami raja bulun. Disod do hami ka ebebe remu. Jong molotung pe toros sopiga hami na jong dun las marohamu. Dina patuduhon. Dina sisa dalas niroah hita. Dinang taba bilang-bilang di hamu razai hula-hula nami si tohang. Raja nami molotung pe holat tangan marsoba. Todu si majujuk kami tuhamu beradupuk kamu raja nami. Las marohani badan, las marohani pertodiamu. Idok na tua-tua, dang sako purung angko sudah jadi parira.
Dan sudah ada dohum siak kami gelengmu. Molotumpe sebenarnya tangan nami na dia. Di selani mamak pandai nami. Neng Roma kami marsoba. Turajai hula-hula nami saluhuna. Baik damang mamang godak sopai. Baik untuk sobat. Dapat jolo.
batu pahami dalam nami marsoba tu hamu. Sayang giat matu jalan ni orang mertanyang nagomos mahawa katulang akapung natulang. Asa sinur pinhan nami gawe nani ulah nami. Asa dong mo salah sepat kanon nami diulah ulas geroha meredopok kamu akahula-hula nami. Marutung songan ibe padohan nami raja nami. Las marohani badan, las marohani parterdeta sido putih hami. Gawe mah. Jadi asa marbuhu mangapun nama teh. Ado, Jadi songonon. Manang na buhape molo hariara do bonana hariara do hok bulungna. Gabi amana ko gabi do hok boruna. Na jelas hubajo hatakku baru marebas kita saluhu na sude. Nga. Jadi malihat mak di hamu kamang baru saluhu na di bagasan parti kenon. Di ulaon las ni rohaun. Hubere kamera taruh hamu saluhu na yamu kaborunami. Akana borunami dangadong dihulit tamu molo hubere kami nakining. Marbunga-bunga saluhu na tangan nami. Anggia matututok karena mangihuton nga tanda hamudot na tua-tua. Si buru enda pati pajung-jung pinggak kamu di hos ni ari. Nagirgir suruon hisa mga lapi. Si anggia matutok karena matuan tabaya kas ni roha. Gajang ni umur dihita sa luhuna. Dihamu ya kana boru nami asa gabi bohita. Tong marlas ni roha tuak katiki-tiki yak kanang roh. Molo sokoni be yak kamang boru. Yak ka hata na butar pasahatami. Baya saya matari batama. Nabasahur ko dihita kasaluhuna. Ata tahun yang jibataro tahun ni parpilo-piluan. Disikat ni ulah ono saya pasau de batama sakka dohok bang iduan. Jadi sa marebas kita teh. Marebas kita saluhuna. Amang pada nama lo. Asa hupat tadi lah hami jo. Go ni rohanami. Di hami namar hula-hula boru. Asa marhusi pusi jo hami jo. Baik jo mang hata so fisiki. Kembali kita Gabi si tua ma ni hamu pinopar ni dop na sa gijang. Sahat tu tikyon. Gabi mo mana haduan dongata marparsauran. Satu hari na negro. Alani dito do dieda. Last
sudah hamu na opat. Ibatok kuna dua. Ikaw manot terjo hami do akaborumon. Alay parjolo majo. Hubangido tu hamate. Ya makadamang do dainang. Gabi na baro. Ya para musik nami. Mangido hami. Dala cocok na turuhan dia dak kusyakanganon. Asabajo. Dolu sahudulan. 5 sadalana. 5 sadalana Oh. sahudulan. Sarupa tu si tanah sarima ya teh. Oh. Tolu limahon. Oke. Telu limaon. Ya Romamu. Olo. Riak mahita mangendas marorto mangalo-alo haganukan sindohota Tongkong pangalo pangkoda Romana syama serohana mimar somba Koda hina syam hana minhalepa Pulang malembang humbayara si malu Romaita. Olo. Nasyam pangkuang nami Kuang nasyam magon rangi Hase manorto hanamiyo Namar sarina jana martondo Naranak boru Ayah rompu kolori. Olo. Nasyam pangkuang nami Kuang nasyam magon rangi Hase manorto hanamiyo Namar sarina jana martondo Naranak boru Tondong pangalo pangkoda Romana syama serohana mimar sompa Koda hina syam hana minalepa Pulang malembang humbayaran si malu Nasyam pangkuang nami Kuang nasyam Sabi ni Sawi, sabi. Olo. Hase manorto hanamiyo Sarina jana martondo Naranak boru Hase manorto hanamiyo Namar sarina jana martondo Naranak boru Ayo solo purion. Angkat yang purion. Ayo yang purion. Ya bukan apa ini. Sama dia dong. Saya taruh kolom berboru. Lihat. Ini dong. Tondong pangalo pangkoda Romana syama serohana mimar somba Koda hina syam hana minalepa Pulang malembang humbayaran si malu
Baru kita mati ke. Horas. Horas. Jadi Roma kita di peparan ni apu pengaribuan suang soni o peparan apu tua situ morang. Suang soni do na tua nami. Suang soni do BBD do kepala desa. Suang soni ma do hopar balok nami. Roma momang di pamusu gugus suara. Para daputta, opu pangaribuan suang soni hadolis temorang. Dohot pemerintah desa Palipi. Asa martapak kita di Jojo ni tuturta. Ada pada kamang. Dong sahuta. Doh di na tua-tua dong sahuta do opar balok. Nah, tua-tua dong sahuta. Menate mari kita saluna atas nama Paparana Putta Opu Pangaribuan Sitohang. Song-song ni doha hahadolis tumorang. Tuh pengantin perjolo selamat berbahagia. Dari kami siapa Paparana Putta do marlas niroh di Tikion. Di siala nang majalo paso-paso perbagason. Siak kuryani itu hatai. Anggia mah rumah tangga nebaruon, gabe rumah tangga si tiruon, di tengah-tengah ni keluarga, marga si tohang dohot marga nababan. Shopping. Jadi kami tong do martangyang nagamos tempat dari bata, anggiat tuba lala tuba sikoru dolo ni perbatua, tuba anak mah angki nami do tuba boru do kamuna sa rumah tua. Madudu. So ni mah padoh sian paparan putah pangaribuan dohot sian pemerintah desa. Jadi siapa pemerintah desa, ada do di patu pahami, sauna jatuh madohon nami, dang sudah ina burung yang kesako palia, dang sudat, ada do nih pemerintah desa Palipi, nata pasal pemerintah dia, mau nata mana tu hatta, penasahat tu akadongan. Dinasahat udang mo lay tu komunitas songoni dohot seremi lasrohan nami di udang mo nato kami ima marhitihon na majalo paso-paso pardongas saripeon. Tong nomor tangi kulay gudang do di komunitas ido be na so dapo rokap. Tong nitang yang munay asatong molodong musi dongan ni inang baon tudungan namion manang tudungan taon buno musi patuduhonom mo asarap marlas sirowa hita. So ngani dohot siyan Remi FC molotong holan bunga papa pinabuhi tadala sirowa nami kupasatami ubek kami dito ngani alamanan lay lasmaroham disi hidup na tarboy tarbayan ni Remi FC aledong saotik susadian na boy di Batupa sian komunitas Parsaurani lasma rohanilai manupa matuari namang iuton di hamuna keluarga besar si Tohang dohot si Hobing marla si Roha marsanga tuhata marhitehon nang majalo paso-paso pardongas saripeon sa tongan ni Joroni tuhata marhite na posonay so nganima dus ni Rohata tatasan komunitas do serremiete gabi dala horas pinasato Tiurari matorang ng bisar matanyari paparan yung puta-puto si tumorang dang na binagi-bagi. Alay marsyakangan nomor 2 doho ang gina na di banay. Lala ni Ratingnay, lala ni Dakana. Anak ni Anginay, anak ni Hahana. Wala so kami may. Ang iyang keluarga, nagabi, olo mangihut, dohot olo pangihutan muse. Hutang ihok kami, moro pargaulang muna, onam taon lubi hurang. Dakpora si tataraw biha muna. Hamiyakin na kanatoras muna. Ikon keluarga na mabuan las ni Roha mo tu keluarga paparan ni putua si tumorang. Atong dilas ni Roha on manotor mahita atong para musik pati na malo. Asa manotor kami hupahol ami anak nami do paru nami. Bayan maturo Laguna huoko doho nasa ilaon. Huoko doho nasa ilaon. Ang ba, baga do pinamura. Bona tulang nami padyangan. Tulang padyangan. Buat sekalian ulah namin ang poso. Kurba, barangana. Udu tusot pangarane, hula-hula iralay.
sonima kepala desa dot dibini suang sonima hobar balok nami komunitas naros yang bogangon persoalan amang raja inang sori pada berpartikenon cek kami bona suhut bulun madok molati gudang dotu hamuna martamiang mahami itu amat tabeda bata se gajang bamurmuna se dapotan akapabagan naluma mahamuna di partikeno di narom mahamu membuat tamiang tu anak do parubain nami asimaroani tu tutu situ balak do korung ma anak do parubain nami situ ban anak do boru mana sida asadong madong dia sida sarun ma dua ala ni do mang tamado hami Marsoba. marsoba tu hamuna bolo tumpe holan tangan marsoba hami gabi ina ma atong permusi nami tambah situ asatane Baik nama. Nani ring nami sinaga nesias dolon nagok dot sinaga sian dolon nagok suang soni mahula dan nami pandiangan dohot Sinaga. sinaga suang songoni ma Dohot hula na pandiangan. martinurun partikyanon pasatami matu hamuna Ido. Ler. Marhitehon natabay bilang-bilang di omong boro namin. Kami songon bonaniari sinaga. Dohot sian dulok nagok. babi ma Berterima kasih mandok kutuhan. Ala nung natabay bilang-bilang damu. Ang giya ma. Pahopu anak do popuri. Si Pasongzong. Hati koran dia ka. Kamu na martiruduhon. babi ma Saya mau latih bareng kami do, reta muna, idok na tua-tua, ania do pagabi na tabawan, arizol mo do gabi, ala marsi pauloloan. Bareng kami madu ang na martirun, marsi pauloloan do. Ala ni halak na marsi pauloloan, dapo paso-paso siya di bata. Ala ni turun tayo malasyoha, siya po nangyari, makalas sunod na ringan. Alay man ang buhapan non. Titiki na maliti mami, pasa tayo may oras piri. Gabi, raja namin. Paso-paso no, anong titiki tuhamin non natin. Ah. Desoni mahata, siya po nangyari. Jadi malati maperjolo terlubobi di hamu amang baru nami. Nakkening di hari nauli na dari ganon. Nunga majalo pasu-pasu pardonga sare peoko leku doho ibotok kusun. Hami siakulah hulam atas nama bona tulang doho tulang. Martangin to materi bata asang giat. Tuwa la tuwa sikoring tuwa nanak ko ito dotole tuwa boru. Jadi moltuk pesongonon di hararon namin nungain. Di hami akalulam tulang doho bona tulang nungain las roham. Molutung pe nakining piga-piga hami na manguturoh ko tu gari jamang ba las roham. Jadi selani bisok kami molutung sonari upasat kami terluwi di hamu keleng nami di lihat namin non upasat kami hari wepir tuhamu geleng nami asa tanya songok katanya batu ma pirpuk ki balu-balu pasalongan pir mato dini hamu nak gelekku saya luju-luju ma totong dapat pasalongan jerope mami takut dak tahu pasah matu hamu liga tutur hanam sinaga Bangulin na poso purba Boleh na poso. idea Oke. hula-hulay Mereka anak ini. Halo purba. Oh horwa madapoti ma horwa madapoti na may bolok soni tang hadir be. Pita ma tulak pita ma. Jadi permusin nami. Atur sama lihat kami, bama tolo, kodang mula-mulai. Samar mula na uli, mar mula na dengan. Maula tema pada nami, nung ngani ko yung pangiduan nami. Ope, dihamu amang boro nami. Laing mga liya, gayo mga liya horas. Alay, sa ono, di na mga liya tima. Pasatami sa ko sububunan niya kabaw mo nate. gabi amang boro gabi Oke. Jadi maparmusin namin, ang mga liya mga liya gabi horas. Baik doon na din gabi. Boro nami, tomber sirok na.
betul. Ngurung nami mo soli pera buat pahami. Boras pir binuan ya kamomo. Mama sumaso mata. Asal nami soli neto itu pir poki. Bahul pertarungan. Piri motor dimu. Saya lucu-lucu maka pas sama otak. Satu seputar 300. Apa saya tahu boras piri. Lirik kita mengulu satu pangkabiat. Sama tuh nah horas-horas. Soli mata siya kami sinaga. Masada hata na mairahi. Kaya harus sino ngomong baru. Nasa do haroro mo na. Mungkin rikodo rohani pahupo mo ni ko paholo mo yan no. Adorok sa ipolo raja inyo pahupo mo. Manang buhape rodo hami jolo marsoba. Jadi tapi baba. Baba. Olo. Jadi para musik pati na malo. Ala nang rodo akapung nami do akapung buron. Patari daw ko ni rohana di parumay do anak nami on. Asa huso pahami jo rasida bajo na do mutusi bajo kotak sopa halo Edo. Berdalam kita. Duduk.
Bain nauli na din ka to hula-hula mo. Alani, sudah hula-hula mo. Hami. Mulai siyan mo nangyari. Sa hato panguli na martinuduhon. Doho panguli na poso. Malas ni Roha ro. Di na Roha mo manubahami. Niyan, holas tangan marsomba pe. Uhalas Roha nami do. Alagaling nami hamo. Alani. Doho do be kamar bunga tangan nami. Mauluhay man do ba? Siya ulo matanaw do mo. Ulo pahaparto mo. Sari pa sa tuhan tama. Aka pinikira Roha mo. Doho ni ulan tangan mo to na magyo. Asabulo po ka sa to mo to hami. So kulahula mo. Alay doho nami so natutua. Burung suma nama agak dirubian. Lal. Horas mahami na madalo. Tugada na mo na patupaho. Alani. Naing Roma hami mamohol. Pahop punami. Alay pangidon nami ba mang boru. Molo tuk hola pahop punami pe. Upahol hami nang namang sudah pautan natin. Dami raja nami. Asa sari silok pauwi dua silok pagadong. Dita. Majulo ma. Anak parumay. Magsoni ma. Majulo ita. Nang rola ulat ta mamohol. Majulo ita. Parmusin nami. Naing Roma hay mamohol. Pahop punami anak pahop puboro. Baik coba nadinggan-dinggan nai.
hatan. Bama si tiu nih la sa peo tu hatan nih. Oras. Jadi ada rasa masuk tu rajai tulang titik marakup, mangelek kami stok raja nami. Ala dong naking gora-gora di hula-hula na martinodoni, rajai purba. Ibegero naking alenang ditangihon. Partiki aku masata itu rajai purba. Ya, puji dan syukur kami ucapkan buat Tuhan yang Maha Kuasa. Ya, meskipun hujan turun, ini artinya hujan berkat. Ya, di sini kami dari hula-hula purba Tanggung dari kita, Durian hula-hula purba. Bagal. Ya, Tanggung kita. mengucapkan selamat berbahagia buat besan kami. Semoga menjadi rumah tangga yang bahagia. Selamat juga buat besan Biel dan Eda Biel. Ya, sudah jumpa apa yang dinantikan. Ya, semoga Tuhan memberkati. Terima kasih. Alane pasa harbuevir rajai purba. Baca mang no partusi. Ayah Boru, bagaimana dia? Baik kita. Rajai purba. Bison las rohanami dinarohamu babuan paso-paso do harbuebir marhiteon harbuebir sapir matutupoki bal-bal pasalongan pir matot dinami luju-luju manang diaka pangomoan raja nami molotukolan tangan marsoba rohami todo bandirajai di ronda dua-dua tak sudah napuri ya takut jadi balia tak sudah ada do nata pesi pohon di tangan susah dia amang permusi ala ning rohami marsoba tu rajai purba baca mang goda sobai. Hola perantarada idok day nangon. Ala nengro hola kon mamohol anay beberena. Baca mang takas goda pohol-poholi. Udolo marapeng ante nate. Ate. Habis so makarani maulan namin tulang jalan timaraku. Sang soni do odoratna. Sang songoni matulang na robot.
dumarakop. Dihita be songon tulang sitanggang. Ala nang rojo jo ni pamurut tas ito ang asa maratapak may tradisyon. Nagsonay di Raja ni Boru namin utok kami. Terlumuwi ma dihita na maramaranggi poparan ni Raja Sitanggang. Na inadabot tamu ina di huton. Asala saudurak kita mang. Dihita poparan ni Raja Sitanggang. Nagsonay di hamuna naupar sang api horong ni Raja ni Ululo namin. Terlumuwi itu lang namin sinaga. Asa Tang baju amang panamuno. tulang Sitanggang doho rajani pemurun nami ibu kami tersumuwi di ulo-ulo nami alam marmula dengan nauli marmula dengan baca mang godang mulai-mulai. Mulai amang permusik nami dia muna amang baru nami keluarga Sitoang na dapat kami pala ditikyon rodo kami songon raja ni hula-hula muna doho tulang rubok muna dapat tikon doho tibok kami doho raja ni pemurun nami ima nama kalason nama jalo pasapat perugason ima songon di pahok punami anak di pahok buru nami sebab kecoron itu kane di pala ditiki Roma kami neng mangalia di pogunan alai padu kami mang buru di sima gudang liak na lasi sima kami songon pasat boras spirit tu hamuna ambur ne banggur gabi maraja nami gabi jala horas jadi songon ima anda petulang ate si kopi na boras spirit tu amang boru nami si tona keluarga di son bay namang son hasa ni boras spirit
Ina mate amang moruate. Kasahatan na ina marate. Kami jala horas raja nami, raja si tanggang, suang songoni mado odoran na. Ditirikyon, di hari na ding ganon, rodo hamu tubugun niya laman nami. Nanama jalo, pasu-pasu siyan joro ni Tuhani. Dilakan ni rajai, dibuk kamu do boras pir, Tuhami akan na pirbus todim. Asimaruan itu tutu sa ipirma, poki baul-baul pasalongan. Firma to dinami jalan luju-luju ma aka pangamuan. Suang songoni mado tamiang di pasar raja do tu anak do papumunon. Asimaruan dapat tadi bata tutu cibuan anak masih ada cibuan boru. Asa saat ma tua dengan dia sida saur ma tua. Alani do raja nami satu. Hami majalo pasu-pasu munai jumulum hami jolo marsoba tua do muna. Songoni ma pengiruan nami raja nami. Gabi, terus Atong nangalo nami, nang manoba ma hami ba masobay. Tura jani hule-hule. Atur hitam matulang, pertempung tak kejolu hitam.
ima disa dani rohamuna namang ula diulau ta palatikion rohamu marsobba tuhami songo raja ni ulam datagam rohanami yang buru na buru wala tanga marsobba binean songo kamuna rotuhami ngalas rohanami alai dibek kamu marbunga-bunga tangan nami sianggi matutu tu sangkar mo pori tu lubang masa tua basinur maka penamun gabi maka nani ulamuna diamuna saluna ang buru nami sito ang keluarga na saluhuna di sialani amang buru dilas ni rohamuna dilas ni rohanami alam nang roh mahami roh marsabatu kami besong raja ni hula-hula muna roma nalam mamahulhuna ang buru nami saluhuna di keluarga nami alai ba molotung holan na buru nami dohot heran nami be naboy sami pratikon las marhamuna tayang buru da so ni mahata sa kami tabetulang ba so kata inama jadi so ni mamang para musik nami neng romahami songon neng mamohol raja ni pamurun nami ya palatikyon bay ma godang pohol-pohol yamang asepol kami anak kami do paromen kami bay mulai jadi hon amang asa jadi sudia kada sini tani anggur sitoangon mulai jadi hon Udu tuton mangarade marajai. Ada pangan si hoping doro pongana.
Korban di mana? Ada peta. Ada peta aja nih. Ada peta dah. Waktu. Ini yang berjalan.
taringo tu pasu-pasu ate di hamuna di paupunami buru bawah. Tok penasiko pasaton namin no pasu-pasu tu hamuna ate. Sa di sulum satu buat di garas. Nunga saat kami saat di polhami hamu salu nang buru nami. Saat may tadu panggabiat tu paroratan. Ang para musat nami di taong wal tuin tu bay panuhatan. Bay si tio las padung ma tu hasatan. Hidup manggulum maju raja. Sahama tu hula-hula nani abangan Raja Cihobing. Jadi dihita hula-hula nani abangan. Pardolo dihita namar dongat tubuh. Tidak. Boru nami do bere nami ibe bere nami. Suang songoni ma dongat tubuh nami nahura betami di utor. Boru bere dot ibe bere. Dongas sahutan nami. Ale-ale nami. Parhalado ni huria. Parede. Suang songoni na tua-tua na huwag kami sen sorbo. Lumobi ma tulang nami parabat. Dot silaban. Bona tulang nami siregar. Bona niari nami manalu. Hula-hula nami na poso si Mamora do Raja Uguk. Surema hita robogon nasa sorbo asarohita mangadopi pamorota. Mauliate. Marlang kasih majoza nama raja ni hula-hula nami Raja Cihobing on. Baik jua mang panomun-umun nai. Roita, tamu ita, lakka di hula-hula ta.
Pajolo dia, putih tajo. Pajolo Raja Ima. Ido asam buat rombongan di Raja. Ido terus Raja Ima, terus Raja Ima. Ido. Barisma Raja. Ido. Ido mangerbong ma barisan di Raja. Tujuh Pajolo Hita. Ido. Terus ma. Odo, terus ma rombongan di Raja. Tujuh ma rombongan. Tujuh. Odo. Terus ma Raja, terus. Terus kamu ma tujuh. Ido, terus kamu. Terus kamu ma tujuh. Asam buah ada rombongan di Raja Ijo. Odo. Asam buah do. Terus Raja ma terus Raja. Ido. Ido terus ma. Taisi ma. Ikan anak kosomor. Odo. Pajolo Raja Ima somoni. Anan suasi tempat. Odo. Barisma somoni. Ido terus ma Raja terus. Torso Raja Ima, Torso Raja Ima. Odo. Pajolo Raja ya sama rombongan. Ido Pajolo Raja Ima. Pajolo Raja Ima. Odo Pajolo. Ido. Pajolo Raja, Pajolo. Hula-hula muna marga si Hobbing. Tol mana? Asabuy na nora marunong. Odo Torso Raja Ima. Di ko kundo jojo mo madaputok kami akaraja ni hula-hula muna di baga sa tikyo. Hula putok kami amu akaraja ni ang boro. Rodo hami. Do di buwan na kay natusori pwede di sopor bepir. Molo pitung sangonian no. Na huti-hutian niya kay natusori pwede mabubupir. Son hatari na metua makaraja ni ang boro di muna sa lukna. Gabi Raja. Pirme na poki bahul pasalongan. Pirma to di muna sa luhuna. Setabi jomong buru. Gabi Raja. Hubere kami di las ni roha muna ma. Di nama zoom ko kami hami akka hula-hula muna. Rodo kay nato solipeda song hatak kunakin. Banda potok kamu raja ni kamang boro nami. Di buah perbue pir na sosediai. Ada song hatari na metua. Pirma poki bahul pasalongan. Pirma to di muna sa luhuna marga sa doang. Say jom kada ni panahon. Matutu. Jadi asa hudia to kami, songo berbepir na huwag kami na buwan niya ka inat na di baga sa tikyon. Dia muna permusik nami, asa huwag sa tami, berbepir na huwag kami. Gabi Raja Gabi. Ido, terjalo hita harbu ini. Yang kabaru harbu ini, yang kena tulangan terjalo hita. Ido.
Kalau berek kami tak naruta jom merbita hidup guna. Tuk sadar lu hamu berkasih tuh aku berek kami mengadupok kami. Hami akau udah. Tungan nopeu hubasa tami dek nama mau dek tio horasa las maruhatta. Gabe raja gabe. Kita bani martapu indah burung marbona sakara marnata suhu marna pula ugas. Mau hubere gudia sadong muna mangnasang mo hape. Arong do turu-turian jalan arong go ria hidup. Huoto kami. Marnelu jado akan mangudok ni nyon helak kodo pukon. Sadok manang nabo hape pasatan nami do saudara nami martamiang. Gabe raja. Gora raja ima. Jadi pasal majo perbuepir tu pedua ni suhut. Tu pedua ni suhut Jalohita. Jalohita pedua ni suhut. Jala pasal mamuse tu boru ni hasuhuton sulit. Tu boru ni sisa ada hasuhuton. Ya. Tu boru ni sisa ada hasuhuton. Boru ni sisa ada hasuhuton. Sahat tu ibabere ni bona ni hasuhuton. Ibe bere ni sisa ada hasuhuton. Jadi songoni mak. Along do hatani nama tua. Ba. Songon hami nuaeng narosia sidikala. Manang nabo hape akarazani dunga tubuh. Songoni do asal asal hatta. Asa totong di tonga-tongani hutaun. Pirin na poki bahul-bahul pasalongan. Pirton di tasadu na say tungtong madihita dira mo dituan. Jadi oma parbe pir tudong at tubunami nalong di hutaw. Ido raja dan tu boru muna. Olo tu boru muna raja. Olo. Ido. Tu boru. Olo. Boru ni to kasih hoping narong di hutaw. Jadi naking ngasa tu waru. Kita nama orang-orang ke pasal tong. Pasal tong tu dua sebutuan namin na yung hutaon. Masih kau naking raja. Olo. Jadi song lima. Parjulu asa song nasi presot ake raja. Gabe raja. Kupasata mima tu nama masuk-masuk. Boru do Oh, tu Pangulani Huria, haga bebe. Pangulani Huria. Ngai dia nak kening inang udah. Oh lo. Pangulani Huria. Nion namang itu tuh. Oh lo. Baru tu pemerintah setempat. Tu pemerintah setempat. Jalan mang udah. Ya jalan maka di benok kucongon itu sih. Oh lo, itu. Baru, nah tua-tua, nah udah petani son. Nah tua-tua, sudah bangga. Iya Jalohita mamat Jalo be. Jadi, song ini mah rasa, dia mah akan menggorong warga situang, asal dia bisimpel. Gabe. Molo na hurang panggorong nami, nyoma panusuin na saluna. Oh, Jalohita. Adi abu barui, nyon manggoki tadok ni. Oh lo, rotuson, tu so Jalohamu. Tu so do manggoki akan manggoki do mar. Diharbu pirna penasahan ulah taide. Molo nakin, na hurang susuk mang na hurang ima panusuin na ngubah satu amo. Las marhon di benda muna, las marhon to di muna. Song ni masih dohon nami. Jadi mau lihat mak dihamu raja hula nami saluhuna. Mahami marsoba tu adopan ni Ya raja tu hula. raja ima barisan raja nami. Tidak kita. Jadi baik jomang kontak sobai halai mulubui pangido nama. Tong baik mula jadi. Jida Jalohita.
kita. Olo. Ido, sabit ka paisa, sabit ka paisa. Sabit ka paisa. Ido, torso kita, torso kita. Satu motor pintura. Ido, sabit ka paisa, sabit ka paisa. Jadi songon ima raja ulah di parhitian di soban nami. Jina manot terhame ka ulam song hatari nama tu nama doko di hutur dakana kamarabian ebe. Manot terhame ka ulam mangi hudo hebe. Arani panggilan nami tu di bata wakati kineng roh karajani amang boro. Asa totong di tabe tu hatta kadan di pasarian lokal di pasamotan. Asu tumbo ibu saya ibu bisiani labui pasatom wakal ulam. Matutu. Jadi semua lima, dia mau parah Pak 27. Tode, forsa kapiap yang mumse, bakamu suara kita. Mengidu tutu di nama mudur.
Nung amarha sohotan. Boru do helaniwa. Mang na buhape. Pula na uli pula na ringgan iko pasahatong ma. Tu memehonok ko tu. Boru ni ba do helaniwa. Alay manang na buhape. Asa totoo. Tung sungod dia pe memenami marulok punaka helam Por membulo ila nami. Las marwani wa. Gabi raja gabi. Meme borudo hela nami. Gabi raja pitar raja ima. Jadi sunguni ma diang permusik nami. Asaro kami pasah meme nami tu boru nami do hela nami. Baik ma musik nah hobat tu si. Ido. Oke, pengantin. Oh loh.
Ido taruh par musik ya. Kopu pasal tami, di dami yang nami, di bangidon nami, meme nami, melalupon boru nami, dola nami. Baik ma musik na hobat tu sih. Baik bang, situ itu hasah tani. Tinawai tio binatu penguatan, belum mas tio doh hasah. Gabe. Di hari nauli di bulan nadeng kano. Rohami Rajanul Haula pargeleng muna markasi toha. Napataridahon uduk ni rohanami di bagasan partikianon. Di ulau namar sangap, di ulau namar tua. Molo songon opai yak rajanami. Songon napaturuhon yak kasobanami. Jupa matua karya kanamang utor rajanami bau sangap song. Pasahaton namit baradopur Rajanul Haulai. Jupa masongon hatani na tutu naman dokon. Asa firma poki bahul pasalongan. Firma tutu to dinami raja nami maradopok kamu hula nami marhite yakka holongmu. Asa do honom mati tinatino pamai gudang panopuna. Otik sosadia ve raja nami soba nami on saya matari bataman manggohoi pasu-pasuna. Sidok boti hami raja nami. Baulate aduh sedetong lah. Baulate makka raja nemang boro. Di naroha umat kami hami yakka huda-huda. Di batu pahamu bagur di sipangano na depan nami nalawha sa katon nami. Di siya ni dia katik kenengro. Asa totong son hatani nama tua
asa totong siluruna kapapana muna tuyok jomuna makanan yuda muna songoni masih dohon nami dia muna kerajaan yamang boro Gabe jahawono namang asa olo. Opu mangadum Dina baca lupa suka natulunai. Hire songonima. Adong dobe abang? Rodo bapa do oma Tuboru. membuat Adia baru ni mangadum. Sinaga nasi gorak doh. Hutasoit nasi tibang. Iya matu dulu no. Jalo hamu dek keon. Nasi kula-ulat apa? Pangidol ni bapam. Hula-hula. Adia. Rumah tangganya bahagia ho dia kasih keneng ro. Moro pitu song. Do hutasoit nasi tibang. Kena momo dekes tiu do idal las. Tio ma pasariamu. Las marhoni badamu. Tumo bo nama ho mangatu sibanganon. Songoni masih don nami. Titina tinopa gulang-gulang pangarahupna. Tung songoni peon nabuhu patu pahami di panganomo. Saya gulang mapinasuna. Matutu. Jadi upang hidup kami tua manami. Hamuna, berenami, dohok burunami, diari nauli, diari naleheton, rodohami, songot tulang, setanggang, namarlas niroha, diudot tasaderion. Ipasatami itu hamuna, dekke si mudurudur, dekke si tiu-tiu, dekke sahat, tangyang tarot tomat tadebata. Sengkiat, dipajaya di hamu jadi rumah tangga dadegan, mudurudur hamu duluk, mudururan tuturuan, sahat pangidua muna tua mata debata gabi keluarga na berbahagia hamu mulai saderon satu saur matu hamu tuk sono pedek kena butar sami hamuna itu do tamuna le sono dari situ nanti tenan itu apa golang-golang pengarawuna tu sono pe dek kena butar pasat tami satu tulang amat debata ma namang gohi pas-pasona butima pasa matu hamuna amburu nami sedang sa matu hamu. Siapa para dia Habias? Pasatu. Balma tuang ini sud. Sulit orang sud. Opu Jimbi, Opu Pendi. Angin ini sud jalo. Opu Pendi, Opu Jimbi, Opu Ranto. Ha ini sud. Jalo Pak Gabi. Sigaris boru. Setu. Sigaris boru. Nabaru nami. Jalo Pak Rado. Lima Opu Habias. Si bolon perdede Mana tabak. Basilo. Jalo Abu Messi. Si bolon perdede tabak. Baru tulis saya. Jalo Pak Sarah. Sama muse tu bere di beberena. Tu dua-dua zaman Yasni. Bere bebere. Tu dua-dua. Para dia Opu Habias. Tu dua-dua. Tu pertuba. Sama muse. Tu pertuba jalo. Tu para ni Opu Jahopul. Si sada jalo madamang da. Opu Anak Magulang. Do boru. Anak Magulang. Bapak si Opu Gabil. Jahopul. Tersunod na. Borong isodo. Ngahuban si kaisodak pala Opu igual. Jahopul. Ipasatami tu Nunga. Opu Pangalabang. Baru tu parorot. Parorot mulai sa silaban. Hudabadian. Opu Jahopul. Situ Ini Morang. si Mikael. Banu area. Situang. Parorot. Paisaida. Sama muse deke tu Opu Pangalabang. Baru. Sada jalo do. Akang Boru ina na, museon. Akang ina marasoto Sama tu non. Opu Lima. Bere nami parabat. Ito nami parabat. Huda barat. Opu Lima. Huda barat. Sulang mo tu parabat. Baik saya tu silaban. Patok le. Kota. Sama muse Huda barat. tu Opu Rajaidang. Zon. Opu Rajaidang Bunga. do boru. Sabda sa. Baik si Opu Mamora. Rajaidang. Si Mamora. Sama tu peparani Opu Hula-hula di Pamona. Johan. Opu Pamona. Sama tu peparani Opu Pedek. Do Baru boru. Raja Guguk. Raja Opu Guguk. Pedek. Opu Pedek. Baik tu. Sama muse Si tu Jalo Opu Sopalagok. Klien. Siregar. Do boru. Siregar. Opu Klien. Opu Klien. Patok le. Opu Klien.
Sa Musetu Opulena. Tusi Manado. Opulena. Manado. Jadi morohitan no puedo kita kuda tabajo. Donga tu nami nasian sioro sikala sude. Donga tu Borunami, Boruni Opu Rumah Gajah. jo, per majono. Boruni Rumah Gajah. Baru tu Dari Bolo nami Hita, poparan di Sonha kijang Hina, menunggu Raja sude. Mulia, si Sare Jalo do Poparan Hita di kijang Naking Dadek menunggu. kita. Di Hita Nonom. Sa Mamuse, Dekke tu paran ni Baru Opu poparan Nami, ni dia tu kelapa Opu sude. Mangadum, Poparan Nabarjolo, tu kelapa. Raja Natinggir, do Boruna. Raja Natinggir. Sa Mamuse tu Opu Bandualan. Si Sare Jalo do Boruna. Jadi donga tu Opu nami Bandualan. zon. Sa Mamuse tu peparanyo puta Opu Sabunga Bosi do Boruna. Sabunga Bosi. Donga tu nami nalu nasi nuri desa sorbo. Sinapang na naworo Yan, betu yan. lokol betu Awa. abur dulu sirau dulu. Sa Mamuse Baru donga tu peparanyo punami nami Opu Sortauluan poparan ni do Boruna. opui Sortauluan. dia tu kelabang. Iya. Baik, dia tu kelabang jo. Sa Mamuse tu Boruni Opu Nami Opu Hasinggan. Sinaga Hutasoy. Pasa. Pasahat Bori Opu Hasinggan. Jadi tulong at tumunami rong na bulong. Gijag malu pa din namora o bernazur dia tu kelabang. Jadi songon mah nang di hita salut terlumoy mah di rajai hula-hula nami. Cok soni aka dopuk tulang nami. Mortu songoni pereja nami di Parmanganota di Butareon. Dan di permusik Dori Mangabat. Dori Mangabat. Dori Mangabat. Sibut Angin di Baribani, angin di Bariban. Sibut Angin di Tabulu. Bariban, doa di Bariban. Jabulan Mangulele. Deke tu peparannya puta Jabulan Mangulele. Diamu baru nami taruh kamu kau ni permusik. Si Marsang-arsang. Be Sa
Frankie. Nakiningan ito nung nga madjalo paso-paso ho siya bagas joro ni Tuhani. Alani siya si marohani Tuhan. Saya dibay may ito keluargam jabe keluarga na bahagia. Keluarga na boy City Ruon. Dison hami ro siya lunggu Bethlehem. Lungguta donga sa lunggu ni o manahinan. Napatuduhon ito, nadohot do hami marlas ni roha. Las roha nami ito, dinang madjalo paso-paso ho. Jala las roha nami, natong no di ingot to lunggutay. Jadi tusong dia penon na boy di pasahat lunggutay, songon ang garad dasarna, unang pola manarita itoku. Jala hami naron nuay nung anak kiningan di pen hami tumeja adong nama baik tumeja adong nama rimplop jadi tusong saotik peto unang pola di hata ho lunggutay alana lunggutay lunggu na mekmet jadi tangyak ko maito asala maju lunggutay jala hamu pe di tangyak ko kami gabe keluarga na bahagia gabe tabalas ni roha ulat no tujuluan narion siya si rohani Tuhan sehatop dilehon si basa-basa nai asalam tabba ruas ni huriatta jalalam tabba bilang-bilang ni lunggu Bethlehem jadi tung lape hamu itu tu pangaratoan unang lupa hamu martangiang dangadong di atas ni tangiang molo di pasahato itu dirim tutuhani natong do di sarihon ngolum jala totong pasaha dirim nakiningani nunga di jaloho perjolo bibel doho bukede sian huriai alani ito molo naing borngin jumolo mabuk ke bibel ito jala merede hamu nana dua rak mangidu hamu tutuhani asa ditebay Tuhan aka pasu-pasuna di hamuna sang songonima nang huriata marlas ni roha di bagasat tikion di na marlas ni roha hita di pamaso-masomon itu jadi di son adong do di pain hami songon angkara dasarta siya lunggu saya lipasahato manok kami sako ina pulung dang jari palia oti dang sihataon gudang dang pola si pujion jadi saya tuhat tadi batama nama masuk-masuk. Lumobi di Tikion ada teh. Dihamu kedua mempelai laki-laki dan perempuan. Lumatung gudang di putik-putik kamu nak kaning. Hatani tu hatta marhide na posona amang pendeta. Peo pamu mayate dengan teh. Ulah kamu dengan di perdelan ini ngulumuna. Jala hami madok. Unang lupa hamu, molotong pedi pangaratuan. Songot to na ni, abang pendeta na kaning. Ingot, lao tu gereja. Molotong pedi pangaratuan kamu. Ahape, na pinarsita muna. Ahape na niula muna. Saya di paso-paso tuhat tabaha muna. Jala totong, martakiya kamu tuhutuhata. Ang giat tujuluanon. Duksikop macalo pamasok-masok kamu. Saya dililiti ador muna mahamu. Saya di pasu-pasu tuhat tamahamu. Saya dilehom mamaranak dohot marboru. Jala ino na tataparsita. Lumobi adorang dia siangan odo behita. Marhite diulauta itikyon. Anan itu hatta mana manggohe pasu-pasu na tuhamu. Suang songoni di amang opu glory. Dohot inang opu glory. Mauliate dotong hupasatami. Lumobi atas nama Huria majohudo ate. Nangpe merangkum sian lunggu Betania. Au nama katayo. Lumobi sa tongotongan di Betania. Masayarga di baik kamu. Lunggutai. Dang pola piga na songono. Di jauh lunggu Bethlehem. Di jauh lunggu Betania. Di pasangat pamu. Di jauhamu, di pasahatamu. Tutup martonga-tonga ni Huria. Laho. Pasipulhon. Pamasu-masuon. Anak. Dot boru ni Huria tay. Anani.
Ami petong martangyang matutuhatan. Lumabui di hamu. Amang si Opu Glory. Dot inang Opu Glory. Masay belgedo rohanam. Lumobi atas nama hurian itu hata HKBP Balipi Mogam. Dang di luas samu habe. Yanak kotaon. Iparumay mo naon. Dang namanungguli hami ama. Namanungguli hami na. Dang di luas samu. Lumobi. Di si Brengki. Jala diingot do tutu. Hamu adong dope. Bapana. Dohot omakna. Hami beto. Martangyang matutuhat. Lumobi siya tonga-tonga ni Huria. Say di paso-paso tuhat tamahamu. Say di pergugoy tuhat tamahamu. Sa luhut mangulaw na kaulaw muna. Lumobi di akahay pasong. Lumobi di inanami inang Opu Glory. Natungod di bagasan ari-ari na perpudion. Say hubigi hami. Totong say di bagasan hagaleon ni pamatang hamu. Anggiat marhiti ulaw no. Di haradeon ni rohamuna. Napasauton. Napasikopon. Ulaon pa masumasuon anak kon muna dohot parumen muna. Say di tabay paso-paso ni tuhat tamatuhan mo ate. Lumobi di inang Opu Glory. Say lam hipas mahamu inang. Lumobi na pinitan ni ulota di bagas at tikyon. So ngoniro lang siya tongotongan ni lunggut ta lunggu betania. Tung balga si tutudo rohanan. Balga si tuturo ni lunggu. Molo tumadong penno. So ngoniro ni na tua-tua. Dan sudah pudung nang sosakot jadi barina. Dan sudah uhum na pinatupan siya tongotongan ni lunggut ta lunggu betania. Nakso si baenon naso sa dia. Alani tapasahat ma. Jolo martangiang do, sa isip ko dito. Ako la marin di betor, martangiang na mahita. Martangiang mahita, mauliati di pasahat rohan nami tu adupam walia mang pardinggan basa. Isaluhut dengan di basam na toktong madongani hami. Di pardalanan ni ngulu nami. Tarlumobi na patuluson sakap ni anak dohot boru ni Huriam. Daw majalo pasu-pasu parbugasong marhiti Huriam. Alia mang, di bagasan uduk dohot serep ni rohami mangidohot tu adupanmu. Pasu-pasu mapardungas saripio naong pinukkan asida. Asa keluarga nasa itoktong marujahat tuhatam marhabiaran holat tuho. Las rohanami manuduk muse marhiti adat habatahon nami. Takas do pangurupiomu. Takas do panuturiomu marhiti to dimton di parbadiai. Nunga mardala nalituan. Laos marurut dope. Napos do rohanami rahutomu warga di paranak. Dohot keluarga parburu. Di bagasan kolong nasiakoy. Asa tulus dengan mardalan bain sangap di goarmu. Hubagong kopok kami maulaw di bagasan partikyanon. Holat tutangamu sabi mauliate marihualiamang. Di bagasan Kristus Yesus martangiang kami tuho. Amin asin ni rohani tu hata Yesus Kristus. Dohot holok ni rohani di bata ama. Dohot parsoran itu di parbadiama. Nama dongani hamu saluhutna. Amin. Permusim nami yalan yang roda mahami majalak pengantin dohot keluarga baik kama. Dalam Yesus kita bersaudara.
acara huria sian huria hakai sinapang si horbo ima parede sektor. Jadi pangeran nami akamang molotung soko dia biar non akasoban yuhum nalau si pasaron nami jolo mari dipuji-puji memahami asa ditulupi hatta rencana padong asari pemuna jala di pasu-pasu hamuna marana marboru tujulan nyari sokoni mahata nami. Ima dina mangulahon pamasumasuon anak dohok buru ni huriatei nani pasaha ni naposona
naking dibagas joroni Tuhaninon. Alani hamisian punguan sektor sada dua hakai na adong di tonga-tongani huriata hakai sinapang si Horbo mengucapkan Tuhamu pengantin selamat berbahagia, selamat menempuh hidup baru. Dison rodohami keluarga besar si Hombing di undangan muna mananggokon muna tuhami imadina mengadopi pesta pamasu-masuon boru dohot helata anak dohot boru ni huriainon. Tama dohita inang amang madok moliate tutuhata pardinggan basai ala diberek kami do sangat luar biasa do ulau tadi sadarion ni tidak ada kekurangan sesuatu apapun dangadong ungut-ungut cukup semua sudah nainon tuhamu keluarga besar si Tohang nang songoni keluarga besar si Hobing dangalani kekuatan muna dangalani pikiran muna alani bahasa-bahasa ni Tuhan do nama dongani doho na memberkati ulau tadi sadarion ido samardalan di bagasan dame doho sukacita yang luar biasa alani Tuhamuna orang tua manangna keluarga madok kami saya dipasu-pasu Tuhan ma akan neulani tangan muna diberkati ma akka yana komuna ditabay ma akka gajang ni umur tu amang do inang nang songoni keluarga saluhuna jadi songoni majo atas ya kami tu keluarga nari pasaton nami ma atas yang sektor tu kedua mempelai naking boru hela boru ni huria anak ni huria nung ngabe ditangi hok kamu hatani tu hatei na pinasaha ni naposona holanot do si pangiduan nami sian sektor songon hatani Tuhan nakaningat do membentuk satu rumah tangga harus berpundasikan Tuhan Yesus membentuk satu rumah tangga harus kuat kasih dari Tuhan alani amang inang pakai hamuma holong nasihat Tuhaninon dinalaho membentuk rumah tangga munoni asabui hamu gabe sada rumah tangga sitiruon di tonga-tongani keluarga di tonga-tongani orang tua tarlumobi ma dijoloni Tuhaninon lanot dosi ni majohata siak kami audang malo marupasa boru olanot dosi dohonoku setiap kamu melangkah boru do elani huria panggillah Yesus menemani kalian di dalam keluarga imajohata siak kami mau lihat kebetulan inang opujohan dot amang opujohan ate sebenarnya program siak kuliah hian tokya do ulos sada alai arong notong amplop alai kebetulan komunikasi kami udah budari do tak kadongan tamplot toma sarupa doi jadi ima siat tonga-tonga di huria hakai sinapang si horboate tuala amang inang sudah keluarga Tuhan matotong nama ngaleonai pasok gajang ni umur di paso-paso na ni udomuna di dia pihak muna bangula songoni mah atas ya kuria Tuhan muna hasuton parpor lah songoni mah dia muna keluarga besar mereka si Toha di bagasa pertikianon rohami dan tonga-tonga di huria kai sinapang si korbo ima di pesta pamasu-masuon laus mangkara eret naguk kamuna tu hula-hula muna raja berkasi hoping dohot tami marlas di roha alai si dohonon nami tu hamuna kebetulan lau membentuk rumah tangga daberuon tatu si masongon nemeluga sulu di tahu tuba kebetulan pula sama siro termasuk di kelilingi tahu tuba do termasuk jadi bohama na membentuk rumah tangga nai baru godang tantangan jadi ikom mampu lo sebagai suami mengatasi usaha luhutna ala nak suami ido
pimpinan di tengah-tengah keluarga. Jala si istri pe ikotong no songoni seling marsiajuan dia kena humurang. Dan gawe kelemahan si batu duonon, nah jelas harus kita mampu mengatasi segala sesuatu dalam membentuk rumah tangga naik baruan. Jadi diberkati Tuhan Maha Muda dua, siang dia matangi yang dihuriah kai sinapang si korbo. Gabi mahamu baranak barboro, pasu-pasoni Tuhan, tutik kinambangi huton, asa totong merlasi roha huriah kai, dohot orang tua saluhut na keluarga, laho marsaur hita di tongah-tongah ni keluargai, jadi hut gomos marlopi tangan, memuji pasangapon warni Tuhan. Jadi songok kata siak kami waing di bagasan pertikianon, si monang-monang ma tukang mona pengantin, ba hauma di bakara ma, betu gadu-gaduna. Pinitan di ulauta nama jalo pasu-pasu perdonga saripeo kamu na merhite huriai dohot tangiang di keluarga di tongos Tuhan masih lasi roha itor anak ma buha baju mona tu orang tua na dua belah pihak asa saat ni solo saat tu bortian ni tiga ras liling ma hamuna namar hula-hula marboro hipas jala horas-horas jala diramoti Tuhan. Songoni mahata nami di bagas tikion mardongan mauliate jadi amang saluhna di keluarga besar gereja Hakai Sinapang Sihorbo ima saresot parede sada dua di haroromu di haradiamu nainang doh tamu amang las itu tu rohanami lam tu sedana marohamuna lam tu ipas nama hamuna lam tu bisu nama hamuna mangulahon di ulau ni huriate melate situ tu masih dohonon nami tu hamu tumpe mula kamu perjolo batu hatta mana madongani hamu nak melate musik nami lasi soma pasatun nami silua siak kami do satonga tongani huria baik kamu mau musik nahu partusi. Nami Raja Bulun, ya kasoba nami nak kining ak Raja nami marhite si pangano masakin nak kining Raja nami. Molo hami madok Raja nami na hurang dope soba nami marorupok kamu hula-hulai Raja si Hobik. Alay martami yang mahmudo pa amat tare bata. Anggiat to kare namang hiuton are nagumi jangon. Boy usangat bro jagar pasahaton nami marorupok kamu hula-hulai Raja si Hobik. Ya Raja nami ya kapoda mudo na ingot tami ya Raja nami. Ido na tua-tua titina tinopa igodak panopuna.
Oti sosadia penakining ya kerajaan nami si panganom masak nang kimarhiti kasoba nami nakining raja nami saya mata di batama na manggoi pasu-pasuna. Raja nami raja bulu taruli duhami nakining raja nami. Marhite dek ke tio dek ke sahat di atas diping kanahot. Anggia matutu raja nami gabi mo madihami han pergeleng munang gamar kasih tohang. Dia hotan hita nak kana marhula-hula baru nungai sahat trodi nalahu mangiut. Ya kerajaan nami kerajaan labulun. Poda mudo nama dokot arirang do nama halto dulu do nama rubian. Horas doha mi raja nami markasi Tuhan nama mangaton. Martamiang mami do pa amat talibata marlipa ganda madihamu hula-hula nami nama ngala. Sido boti hami raja nami. Mau tema tapasa tutuan songoni matutun nang hami donon nami do tong so upani si bangano no pasata mi to. Mo no petung songoni nak kiu pasata mi dek kestiu ti no mau do idendas. Anggia matutun no tutu di tempat itu hata diamu. Saya tiu madanya kapasarian. Saya cuma nama mangaton. Nasu marhoni beda muna tuakati kini bro. Songoni masilon nami. Jadi mau lihat tema dia muna sadupna ala songoni do nakin songoni do di sibangano penang pinasa dia kerajaan yang baru tersidaga. Upasata itu muna marga hula-hula nami marga parapat do marga sidaban nak sadu nama muda hula nami do aka hita kana marang-marangi upasata matu hita. Maula tema di Tuhan, maula tema nang dihita ala nong ngadi persangapi hamu hami hula-hula muna sian marga parapat jala molo songon hami sisada hata do molo sian hami alai ala adong do di son hahanami marga silaban songoni nang hula-hula muna segijang saat tutoro asa tongjo upang ido paniroyo siakan nasida mau lihat ya perjoloma tuhahanami silaban mulai ate pasti padok mulai bang parang mulu hita tulang saya do jaga dok mulai masuk dia tanpa sokoni so indo nakata bidna waktu Maula de udu di hamu matu hula-hula muna segijang satu toru sokoni mah atas yang hami Jadi songni ma nang nomor sahuta akka hangina nang sian cidikalang nang songnia kaboru nami nang songnia kena sel dua di desa siapa kami. Kurasa dus marwata rak mengadusi meita menar apa doa meita di padohan ni raja ni hula-hula nami raja ni pamuron nami bahasa tikyo. Wah dus marwata. Jadi mau lihat aja mak. Pas temu. Jadi mau lihat tema Raja Bulun di bagasan Partikianon di nama hukum marazai tuhami pergelengan muna markasi Tuhan takas matutu Raja nami elusan nami di bagasan Partikianon dia hotan ni akaruh ni akapakati otan pinukkan ni oputta si jolo tubui di laun-laun ni hari songon nami ia kerajaan nami hata honon nami hari dipus ni ilakkan nami marhite ulau di bagasan Sadarion natakas di bagasan Sadarion Raja nami Raja Bulun nagabe berumu nagabe takas parumain nami anak nami nagabe takas nagabe helamuna ya kerajaan nami Raja Bulun takas melakining di tiur niari di madogo niari natakas naking tau durhon tu bagas zoro ni amatta di bata di nama zalo pamalsuan perdongas saripeon anggia matutu marhite di bagasan pazalon ni ya kaparpadana ni natugu dala di bagas tikyom ya kerajaan nami Raja Bulun di napasahat ada nagok mahami tuhamu hula-hula nami Raja Sihobing sidok boti mahami raja nami. Jadi mau lihat mak songoni do. Adong gua tadi nama tua nama dokon marbudan na songgondang marbona songgudan. Kurasa di pertemuan tadi nama jaru pasukan berbagai son boru nami do hela nami. Kurasa nungadong di hadana gogo on kurasa tortapasi pelma ay arang gope tiki ina tahatai na tering bahasa tamu majo na tering songni masilon nami. Mau lihat Raja Bulun di bagasan Partikianon. Kas dohita namar hula-hula boru marsi pasang apa tak kas dohita marsi paloloan pabor hatun nami maraja nami songon manggohi yak kana onggohi di pakatayota di laun niari jadi di bagasa tikom yak karaja nami di haborha ni soba nami asa takasu tu jupurba takasu zakola takasu tu hita maduma takas hita gabean jala takas hita mamora jala takas don marsi botod yang di roha pabor hati tak
Jadi melihat marajan yang boro. Totong do hitam masih ngotan nengok di tona mo nengok di boda. Nata hatai dikikina pudusau tita di siorbo. Tering ma pitu juta naik. Gabe raja nami. Jadi mau lihat marajan nami. Rajanya kamang boro. Mau lihat diamu siron nami. Jadi hurasa songoniro, nakipil ko namang boro, asa sipil-sipil kan, ayaw. Gabe tulang, gabe. Songoniro na makatayo, may tongdo sa rihono kuhamu, hami sa rihono mo. Jadi, asa totong songon hada nakin, dito niya kapakatayo, tanang tasapakati, dos ni Roha, pangkuraw tulubulu. Rasa hurau kami siya no. Tidak. Baru tutulang, setiap kerja namida, pangkuraw di suhino pangnaw, Pak Doda. Oh loh, tu raja tulang. Pasahama. Oh, tulang. Para Pak Dosi Leben. Rajai lo buru nami buru hopping. Dina mamuka pamasumasuon, dina mamuka berbagai son bacaru pamasumasuon di bahasa dari Yosia Tuhan tamar hiti nak karponosonai. Ada ni rak matam yang mahita, molo di bahasa Tikion, molo hamu di Jolo, hami madipudi, molo hami di Jolo, hamu madipudi. Di bahasa Tikion nunga hujaru hami. Songo bodi ni borong nami. Manang nabo hape masih pasang apa doa alak kana marhangi maradupo nak kaudah-udan. Jadi menurut songo nipe akar jadi dahang ndakin rokok kami mulo hamu di jodoh hami madipudi mulo hami di jodoh hamu madipudi. Menurut songo nipe songo bodi ni boru nahu pasahat kami tuhamu. Ringgi di suara mangilu hami tuhamuna marga si tanggang. Las marwani badamuna las mari rohani todimuna. Songi masih doron nami. Jadi asal pasal kami, jurung belot terlita. Oh bagus. Jadi pasal mak. Apa rasiduli? Ada do uhum do tutu napi nasa mula para tikyon takas naking perjolo di basah tamu tuhami songon upas huti jabbari las rohanami dia pada tikope kita balas rohanami di basah tamu muse siasinamo ni burute ba las rohanami basyang giat madutu nabi nasah munai songonor instituton noron nami badua namar halto majigata duruwian hors mahami nama jalo nabi nasah muna lagi sabetu hama di hamuna nama ngalian dia balartikyon takas matutu kita nama ramarangi bamolo hamu di jolo bahami me pudi bamolo hami di pudi hamu di jolo ima di paramangarite balartikyon basyang giat ma songonor institutua asa balitang mabagabe tumodakko sadaruan arit tamagabi ala takas dohita marsi paloloan. Jadi songonima tabebin noda bos. Songonima di hamuna amang buru takas do boto hami hamuna mana tu tuani berenamion do buru namion las rohana belga rohanami dah alana huboto do songo berenamion matingga tibu tinggal hon iboto nami do lenami hamu belga sonari balas rohanami asa songonor instituto meron nami aduh haduka to gutong lobo artiti gitu kan lobo nanang sormadua mahawang boru na boru sahatu namar nini sahatu namar nono naksoni di hamuna kedua pengantin nate semoga keluarga berbahagia molo diho burhubing date burhubing molo dihami si tanggang mohoda ati boha nion sona sangsing nion berenami si dohangon terpabuo nion puhami asal torbek kami penataran. Jadi dijalani di Baletikyo, semoga mahamu menjadi keluarga yang berbahagia. Jadi hatai patu jolo mai abang anda, si kopi ma pasu-pasu terlumobi tu beret taruk buruta. Malate dia parang iba. Ira marapara manwangani pada saaton ima nagabe berenami gabe helamuna kita sisada boru ipada saaton. Ami pe nungatung masalah soal nami di pasat tamuna songon sinamot na gudang na di jalamuna sa pamurot ta marga situhang pasat tamu tu hami apara muna marga sitanggang atung masalah suraku hami marga sitanggang apar suduli jadi bot dong dosong katani
Molarong ulaw di hami, hamuma gabi di pudi nami, song-songoni molarong ulaw di hamuna, tong mahami gabi di pudi muna. Songoni mazo hata tuak paraniba diga-diga tutur, marga sioping. Di burukku, dot di berekku, perengki. Aku sebagai tulangmu, tung masailas doraku anggi, ima nang marhasot ako, ang giyak matutu bere asyan, nagabi keluarga na bahagia ho, nagabi keluarga na daulat to, di julo nami, terlubuy ma di julo nito hatta. Jadi molotung pe bere asyan, adong do, hatanin na tua-tua mardok, hot pe jawi, hot do merbulang-bulang, nang pe, borhobing alapo bere, tetap dari yang kami baru tanggang dah. Jadi merpos ni rorau. So kami tulangmu, ang giyak matutu asirohan ni Tuhan, dilihat di hamuna marurat kamu tutoru, merbulung tugizang asirohan ni Tuhan do merhibit yang nami sian hami akka tulang muna. So ni majolo hata nami sian tulang. So ni nang boruku, boru hobing. Pangituma marga si hobing, hami ma sebagai penduduk dainang molotung adong diak kana humurang ima berenami si perengkion marpos ni roh rau diho boru tuso perzolo laho tua paraniwa marga si hobing adong dope hami abang udam babam marga si tanggang alang mirak kamunuan ito so tungdok ada jonok na mau sidika lang mga lualu adong doison akang suruh semala bodoh tok sidikala ko so tunduk lao tu aparaniba merga si hoping da boruda jolo perjolo lao tu jabuni omak tuam parsinapang so na isi akak ko doda meta dahamuna jelas jadi molotung pe au sebagai mewakili songon mengudam nasian pangaratuan las mauramboru anon ka hata pasu-pasu isi pe pasat kami lao manakku jauh pada boruda so ma hata sian hami songon babam. Songon ima pasaat matuho apar siduli. Dada songon ima dia mumpar musik nami. Ada masih selamat kami menjelang kami do karena orang-orang ki. Asaba ima musik na hobar tu si par musik nami. Gabi. Naruto pesta
Datu Boteda Horasma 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 Tutu Horas Hami tulang panggung kisi jalau sebagok. Memang perbahulu level karo hami dah kamang baru na berju, na baru na lagu. Molo di ruhut yan, kau bau tu hamu, kau tiba berusaha umur nami. Alai molo hami hanya senyum itu ibadah. Alai maulate mari Tuhan puji Tuhan maulate marwa pahorasang ma dia mau baru na berju, na baru na lagu. Inau tari perro, na pinasahak muna, ima, na mabuat dia nahot, perbuepir, do ringgit, sinamot di papasroha. Dan apola na manukun manisibi hami pinoparni, Ivo Tony Opu Hermanto, ya, maaf. Hami pinoparni, ito na ofat, opung nami. Masih kangen masih bulan. Nah dua naik, yang dua kurang baru pertiwi perpekatan dua pertarutu mana ini sampai. Jadi maulati mak dinang ro pangguhi manang sobagok tuhami. Las maroha maruluk manang to dinamit tong marhiteho ditikyon. Terus sudah foto emang baru na berju lagu ima dinong. Di tangyang nami di pangolohon di Tuhan namar hasoi manang Tuhan namar holongi sia Tuhan anak sia Tuhan boru nami di tikyom magurang jalanunga na lawi pasoton omma majalo di hari na ulu pamasumasuon sien tuhata marsihon na pasonai mulate lasi somma ita do hamu majalo ada gok pasu-pasu disusuki Tuhan na basay matong di hamu luwo nang di pinoparni si tohang doho popuki asa si tu benar metong dengan sarma tua gajang umur mahang baru na berju na baru na lagu ita batu amari ho gajang di umur hai pason lam tu bisu nama lona maka pinoparmu biar pe anakmu paromemu nang pe helam doho baru satu popum pasiteo seno lasroha baru to dinami. Jadi las dohana masalah guk nauli guk naringa ma guk ma pas-pasu namangi do hami sia tuhata parholong na manotongi dikoki ma di hamu atong pasu-pasu naguki digoki ma panggawian parhorasa malo bisu asa tong bersuk taduan boy la musangkam benomuna tu hami siregar majalo ka pasu-pasu nauli hami sia tuhata lao di hamu pamoronan so ni nama tu amado kono kupani kopi yang baru berju bergajang di rumah bergambar yang di sopo nunga tungga bebe baru nami nama tua sehingga biama tong baru nami na poso matutu si orang mang baru mau lihat mak horas dia lagi wala na Diyos ni rohat tarwe manang nabo hape didas ni rohan nami do di pagidon nami tayo nangyay tudi bata mang nasong dia be natahatay iko pasator nami bituamo gabe raja gabe jadi dohok diulos boru oh loh Roma hamu raja nololah hujulu mamu iya. Ama maruhut ni naneng pasahaton ulos pasamot adong diso asa taripar iakan uli taripar iakan adenggani baik jo mang pilih jo musikna nabagaki
tikyon. Dison lay do ito. Rodo hami pasahaton ulus pasamot. Sotong diberek kamu songod dia rupani uloson mang nagajang na. Bolo uloson ulus di daging do. Od dalan nami don mangido to mata perdenggap basai di tamyang nami. Anggia matutu tujulan narion. Diboru nami do hela nami. Gabi keluarga nahasiai, gabi keluarga situruan, dijolorta terlumubi ma dijoloni Tuhan. Sialani uloson totong do od dohonon nami dalan nami martamiang maon anggia matutu tujulan narion di lain nami do iboto nami. Gejang ma umurmu lae do ibotoku. Asa tong boy lau mangajar-ajari boru nami do hela nami. Ala nana pos ro behon boru nami on. Pos rohanami lae do ibotoku. Asa tong ajar-ajari amuna boru nami on. Jadi dohonokku ma songon hatani si tua-tua. Adoh haruk kamen na tugu-tugu ni lobbu. Adoh ratiti men na tugu-tugu ni horbo. Nang sorma tua ma lek kudo ibotokku tujulan narion. Bayu ipo sama tu namar nini, sama tu namar no. Matutu. Saat disolu saat matu betian ni tiga ras. Toho mai dirondang di bulan. Upasahat tami ulus pasamoton tulai nami do iboto nami. Sesahat mahamut panggabian. Saat tu panggabian karo rasan totong ma diramoti Tuhan. Ora masak ma. Baik nami. Ideo. Ulos pasamoton, ulos naudi sigajang rabuon. Pasahatuku mantuho lai sila sabon, pasahatuku mantuho itu pinarido. Pangido tutuhan, marhite-hite ulos pasamoton. Hanggiat mahi masih masyala horas-horas, jalan penggeng saur batu ahitao. Anak tirung agabe helaku, borkirung agabe parumaitu. Marsia cuak kitaria kana hurang, pature hitaria kana hurang dengkar. Sapa siring mempersalisian, taulah maholong nasihat Tuhan. Tarahut maholong na marsiha holongan, rapak ulur hitam tu dolong tu toruan. Oke. Oloh isom mamuse tulang. Ido. Isom mamuse majalo ulos helaon. Tong masong sinak kini tulang. Oloh. Isok kita nomor tinudon. Selama sa ulus tu helato do tu berton. Olo jo raja. Olo dinalahu pasahaton ulos selon. Amang parmusik, amang padena malo. Takas di bagasan partikenon ng pasaha uros. Parhoho ma rajai rajani hula-hula. Gabi bang. Rajai raja si hoping. Ang kiat to karena mangihuton. Parhoho ma badan ng todini. Yanakon doho iparumain. Nagabi situ buat lala situ buat si korung. Situ buat anak situ buat boru dongan nama isaur matua. Gabi olah bang raja olo.
Sodohami sude Bapak Udam. Omahami naro tu pestamon. Di bagasan pason. Songoni dokam hamu amakela. Omahami si matuam. Doh laem dison. Asa anggiat marhite ulom di bagasan sadaro. Naung mazalo pasu-pasu pardong asare peoko. Sian tuhatai marhite na posona. Anggiat ma hatan di bata. Namar saringar di ngolumuna tujuluan narion. Dison naeng pasahaton nami ma boru dohot hela ulos hela. Unang bereng sian nilai ni uloson. Di haroro nami ma bereng omu. Ripa hami sude si matuam do Bapak Udam do ipotom. Omma hami na tinggal di Medan do isi horbo. Jadi tang yang nami na mangulu ang giat ma gaberipe na haseho bersugut di jolo ni jolma lumobi ma nang di jolo ni dibata dono nami ma songon hatani na matua pinati ko kusur main na ditongan itapian manang di dia pe borukku manang helakku mangalaka saya di sima ada pota persaulian matutu tubulala tubusikoru di dol berbatua tubuhan anak do boru amu jalan dong amu namai saat tuna sahur matua matutu saat solu saat mai tulabuan tingaras leleng mai tong mangolu jala horas jala di pasu-pasu Tuhan matutu Songoni do tu boruku do tu helakku molo hamu amang ngeboto botak kamuna songo dia sipak ni anggimunon mangi do mau tu amang asa marsia jojo kamuna molo burkon jol mena menjeroon alai pos doro aku di amang neko boy di komu anggi moda mangda si anggi matujolan nyaron maranak marburu hamuna dosro hamuna anak mabuha baju di hamuna so ni do situ tua merohonok kuinang toto helaku balitang mana pagabi model hon situ doan arimudo gabi mola hamu marsi pololoan si monang mak nama lo nami nang pasat ulus hela mahami baik ma musik nahu barci tubuh balak lakdaina tubuh sikoru tubuh anak koina tubuh aboru asa berluga bahamu isada solu angalulu inarekon dalam ningolu Saihot mahori hatu aumi Tarikon hapo sobo Tua pangalahu Malo-malo mahoboru Marsia doba Marsia juan mahamu Marsada rohan Burju-burju hoboruku Marsi matua asa tada mahoina baru diraja tinggal hono maburu habina tua mo hai nungaro berok kapi horas Horas. Songoni do dio amakela. Ison benon nami do madar hela mana do naon. Sotung dibuan hamu helaon tu perjudian. Iko bano muna mon tu paradaton. Asa pajono ko muma tu paradaton mulai tikion. Alani sai di pasu-pasu Tuhan mahamu tujuan nyaron. Songoni ma sian hami. Madar hela. Tidak sadar dituhani Tung soboy sirah
Sipak kamu tor surak nai. Surak nai do nopor lu dah. Istenka. Oh no, mau hudi pemerdalane mulan bodoh istenka tong dok, ditakuk dok. Manang na buhape marhite lagu muna di anggiku na dua. Hatahok kamu marhite ebemu huletiki satokin. Anggikon nung ado anggiku boron nungain makapali. Hobas kita, hobas. Oh no, hobas kita sudah. Ido, kayak kita ukat tunai. Feeling
Silalahi. Ya birakamu. Le. Baraja si gugut suara. Saat mamuse tuna boruna sutiapang sitanggang perwakilan sitanggang. Nomor tino dohon. Opubona. Dia opubona. Siamu kamu opubona. Dia abang Ogi. Opubona. Sama musa itu peparan dia puta, opurajo, rohamu, yanai. Adia hita, paisa hita, tabarran, pertikian. Sama musa opurajo, do buruna. Sama musa itu peparan dia puta, Raja Mulia, rohita, Raja Mulia, paisa hita. Sapasang tulang, sapasang. Raja Mulia King, si Sada Jaloma, anak do buru. Peparannya puta pumangadu. Cobe boru do bere kan? Dilas ni rohat tadi bagasa cikion akarajan yang boru. Akai to kuna urju di nama jaro pasu-pasu berbagai son nyon poh pukod do poh bawa momos do nok kutuamu masyarakat martamia kita dia katik kining ro asabuyon anak sitiruonon do rumah tangga naringkat tujuan nawui ihutonota jalan nawui podata alani dilas ni ruanami Hami sianak kaudah-udam. Ulas di badan, anggung ulas ni todi. Tam yang nami matu di bata. Asa rabu tamu sadhukna akan nasi tenirwam. Mono tuksong nopi di bagas tikion nawuh pasahat tami urus nama rabu urus di badan. Todi nami mangiru tu di bata. Martamiak kami sama mos. Asa rabu tu tak pasu-pasu naudi hamu tujulan. Urus sok kami meruson. Asa lasma ruamuna. Lasma nang rohani todimna. Songi masih dohon nami. Uruson. Nonga, pete jobram toneri atto, sahubai palutu na. Sah solu, sah tudabuan angon-angon. Seduhuna nongo pasahatami urus nama Rabb urus ni badan urus ni todi mulut yang nami ma. Seduhuna mahita di pasu-pasu Tuhan. Ma tutu. Gabe marajaram. Jadi ima dihita. Botoku Bohat namahu Sia tonga nami Mangihutol laiko Naga berokapmi Manang sonang ibotoku Parsari peomi Iko pengen doho Ingot Hatani Tuhan Tunaso jadi sirang So sinirang ni hamatea Mono lengga parangemu Idoha sangaponi na dua-duai Naboru ni rajao Peo mai ibotoku Di bagas rohami Mangolu baini to di rohami Ajar ni damangi Nang dohot dai nangi Birmat ini
bersari beomi ikut sabar doho laiku na urju mangaju ajuon ibo toko namanjano bariluno borusia pudandi damang dainari jana sada rohonku tuhoi botoku hai matuhani ditongani rumah tanggawi aholongi naikong jala burjumaho tuhaham langahadolini Mono dengka paranemu idoha sangaponi dua-duai kadari dama naboru ni rajaho beok mai botoku di bagas roli mangolu banyi toni rohami ajar di damani nang dohon dainani birma totimi di gongkong tuhani bersari beomi ikut sabar roho laiku na urju mangaju ajuo ibo toko namanjano bariluno borusia pudandi damang dainari jana sada rohonku tuhoi botoku main matuhani ditongani rumah tangga aholongi naikon jala burjumaho tuhaham langadolini ditumpahi Tuhani hamuna dua satu sama dua Tumpahi Tuhani hamuna dua satu sama dua oras majalagabe oras nang kita sadukna ison hami to ro ibotum redan ini nama jalo oh masuk perong sarabi uko to bagus karon to ni lima mariti na kosong nay tiap kamu meto di roh sinuhon nami siya nito keluarga na berbahagia mau itu tubuh anak mau tubuh buruk itu nak Sa rumah tangga na rin gamamu
Ito tujulan ni Arion. Sehatok mamu dilihat dormuna itu tujulan ni Arion. Setubuan anak mamu dua bor tujulan ni Arion. Sadar hamu tudul tutaruan. Manang tu dia beham mangalaka. Unang marlulu bahamu martamiang tutu hatai dalaira nang soni do itoku. Molo termuru layon sotung mengeluel ho tuhami. Isod do bapam mereka si tanggang. Dai tokku dah. Itortusido perjul mengeluelu. Posorak itu dah. Bamam sinale. mata pardingan basai ala totong diiring-iring daging dohotot dinami boy hami marhahi pason eda pudan dot amang bao mangadopi pamasuk-masuan pardonga sari peomuna di bagasa tikyon dengan merdala sude eda pudan oti sosadi pe nanilian namion las maroham eda Oma naboy jo terbaik kami sian itom siaka dapdan las maroham oti sosari peon pakai mau dan asaboy adang modalmu tumarso dapdan Gabi. Tidak. Mana jadi naik bagi Luis Bang? Tidak. Jalanmu menang. Iya. Apa dok kono kono sauti tu aku ida kusit do nangamang bau selama menempuh hidup baru madi hamuna dua damang do semua rohamu tujulan narion mula meneberu sak kakak nakai ngai basa kakak arong dotong sauti sana au ida unang maberesan nilai nilai ale bereng masani serona ami do itomon jadi ma baim mau tu naringgan tu sosadi apa pangalian namion saya mar perbu naringgan mau tujulan narion daida Gabi, gabi. Kung ngabir aja? Ya. Iya. Bilang.
Sosong nami di bawah tikion diberi kamu. Asabui sinada dia udita memang dari sirsialahiamu. Makka namar tiluluhon ni si metua ni anak munon akan mengudani parumen nomon sude. Ala nasiakangan do sude si metua nion siam bapakku obat namar tiluluhon. Makka ya nakonna asing majuna di pengartuan na soro angwe hipas-hipas mana sih dari pengartuan. Di bagasa tikio ni nasi rohanami narau pada untuk kamu. Momos dorong nami tupa hupu mang na tuborong nami hela nami mang na hupu nami. Ito molo tumpe songoni nabui terpatu pahami udus nama Rabu. Sotong diberek kurus ala ni tipis na mangani hafal. Ada pagi dua nami ni tem yang nami asa bui doho haduan. Jor masih tiruko jela si hitonokon dito matongan ni hami marga si hobby. Songon elok dito menakin husima saudi. Hutangi do pandohan na. Mono pitung songon dia. Pangalaw di pupukon. Iko totong do ajum. Nang songon itu pahupu bawa. Nahurang pahuku borbon. Iko tong masih ajuan. Ala bosro aku dibagi don nami tu di bata. Dia ketikin yang rotam yang nami. Asa rabutan kenaudi silas ni roha. Kupasok pama. Urus nama rabuan. Urus ni badamu. Pam yang nami ma nama lebay aka pangiluan nami tu libat asa du di huwa aka silas ni roha tu aka tikining roh. Jadi maulia aja mak songoni manang ko pangiluan nakin naudi dani kemai tu paduhannya kadongat tu bunarong di hutau rak roma hami mabain urus nama rabui. Jadi hurasa nang songoni kita hana maramarangi nasia si hormo sude rak mahita udur tapasahaton urus nama rabu. Doon na kalau enggak, oke. Jadi song ini wali musik nami. Iya. Setai matutu di punguatan amarlas ni roha. Madok maliata mahita tutu hatta pardengga basai. Siala sini rohana. Boy dengan ulot tadi bagasan sadarion. Ima di ulon ni iboto niba dot eda niba di hamuna donga tubuh nami narose sedikalang liga tutur inang memang awur tu orang do urni halakon alenga kawin tu si hobi si opatamai jadi sian si hobi si opatamai mau makatai ale molo memang sepertuturan martulang doa tuamu pribadi jadi moliate ma di hamuna akadamang nasian si horbo sedikalang ala di Joho kamudu hami bang udurhon patoropon uduran muna. Setu hata matotong na mga lehon akagajang ni umur di ita dohot akapasu-pasu na denggani. Nang songoni ma di boto ni besetawi dia kabapakku. Na di son. Molotong jongjong peau no aing mangihutos siya si hobing do da kamang permisi majuau. Jadi dia kadamang nasa sidikalang ala niya kesibukan udaon na gudang. Molotong hola kami pe di son balas marohamu adong dahita di son yan 15 kakapungwata jadi molotong hola kami pe utusan maing rapat sa 5 alem mahita ano di loson gotima udah aja mak dia mau permusik nami asa tong nama hami lau mga peunurus nama Rabu baima musik na hobar tu si di mama ah apa nama takas pak
Hendak kau tudolok kusipira, tua tahu tutoruan di parbaba. Kurang kau itu holan ripe marnira, sina tu bapa putu awata. Hubuat mana pura siatang, tu pani cari cariku. Lehono putu sidori doang merpar, podari apa masuk ke siatku.
Jadi tuang di kuna dua perjolo sahali selamat berbahagia mai pasat kami enggi las itu tu rohana kami di Parboga Somuna di Sadarion sukses berjalan dengan lancar dan yang nami baribamu saya tumibu ma hamuna diliditi adorna dan kita ada kebetulan ngalaruk malam dan pala gajang behata sidok konon nami hamuna na dua arong maditikinan non buita martukar pikiran dan kita arong sautik kenang-kenangan anggi unang bereng belgana ali sian ias ni rohanami bariba muna manahang kita unang bereng belgana anggiku jadi Budan, Adik Franky, selamat menempuh hidup baru. Hatau kamu dililiti Ador Muna, aku sangat berbangga hati. Doakan kalian, aku juga menyusul. Semoga jadi keluarga yang takut akan Tuhan paling utama. Oke deh. Arong dobe ke baku manebay bariban nami, nah? Langsung ma musik. Song ini mah di permusik nami, baik kamu mah naon partusi permusik. Parubusobusin na, parubusobus. Baik nama, parubusobusin na.
Songon ima. Dia mu musik nami. Seneng berjoget inon aka paribenong. Baju musik ni arbenon musik na. Oh, nari urin depan. Bah, dari buri. Oh, no. Sitetsu na, sitetsu. Ano sitetsu? Statue. Pandang pertama lihat kenal langsung suka. Nona salting statue habis buang muka. Sama buku senyum tiap hari sampai fly datang dalam mimpi. Ingat nona manis lah. Nona statue setelan cuek aduhai. Kalau nona suka jangan buang muka. Jangan setelan cuek nanti malu di nona. Kan bilang saja jangan pura-pura. Abang suka rima asal ada nona bicara. Statue setelan cuek baru malu. Aduh ada ini mau juga abang yang rayu. Statue setelan cuek baru malu. Aduh ada ini mau juga abang yang rayu. Kalau nona suka jangan buang muka. Jangan setelan cuek nanti malu di nona. Kan bilang saja jangan pura-pura. Abang suka rima asal ada nona bicara. Statue setelan cuek baru malu. Aduh ada ini mau juga abang yang rayu. Statue setelan cuek baru malu. Aduh ada ini mau juga abang yang rayu. Aduh abang bukan maksudku begitu. Masalah statue bukan berarti tak mau. Jual mahal dikit kan bisa. Cuma kasih effortnya saja. Kalau memang cocok bisa datang ke rumah. Statue setelan cuek baru malu. Aduh ada ini mau juga abang yang rayu. Statue setelan cuek baru malu. Aduh ada ini mau juga abang yang rayu. Hiro Horas. Si orbo. Dak ku bilang on, sadok mangna songon dia pe, ba. Las marwani beda muna, las marwani kondimu. 70. 70. Sudah di sana mi? Sudah? Oh, 70. Ma 70. 70. Aja Bori. Buat tidak, no. Yo, betul No, mon. beron. Bah, 70. no malay, dangi. Satu. Nama bertemu non. Nama bertemu non. Bakamu son. Saya dia muson. Satu. Dia muson. Habis. Boleh. Rodo hami leku digokon jauh-jauh muna. Oh, tulang nami habis siregar. Sorry. Songot dia, tulang siregar si sadahata mahita. Gabe majalah horas. Jadi, mola tema di Tuhan, mola tema nang dihita. Dison rodo hami sian hula-hula muna marga para raja parapat. Ima disyala gokon jauh muna. Imana majalo pamasu-masuon sebagai joron itu hatai ima bere nami. Tami yang nami atong tutu hatta pardinggan basai tulai kudoho iboto nami. Saya dilohom madihamu gejang ni umur dohot hahi pason. Asa songon nani dok ni na tua-tua madohonon nami. Ador haduka menna patugu-tugu lobu. Ador hatiti menna patugu-tugu horbo. Pepeng saur madua maha mulai kudo iboto nami. Patugu-tugu pahopu dohot mangiring-iring marnini marnono.
Songoni mahata nami tulai nami do iboto nami, songoni itu hamu bere nami, bere kurasa nga takasi dadaho akatulang muna rosa sidik kalang, jala tamyang nami itu Tuhan itu nungang naking majalo pamasuk-masuk kau beresian bagas joroni Tuhan ni, tamyang nami itu Tuhan ni, sai songon hatani na dua-dua madohoron nami. Titin natin Dua lak mena tubuh sikorung tubuh nanak mahamu tubuh boru asa dong amuna saur madua alia dong songono sodi dah dihita kebetulan sian nakaning ala boru hopping do bere namion dibuat do lagu parobus-obus jela rodo hami di son Raja Parapat baik damang jo musik Raja Parapat. Ban namang setebi adong dope boru nami asai pasaha tuh bah. Nah, mau lihat di Tuhan. Tuhamuna dua sangat berbahagia mahamuna daburu kami pe berbahagia. Panjang mau murta sude burju-burju mau inang tu akang mudenang ina mana torasmu doh tu opungmu na perpangurunan opungmu do teh. Iya, songoni majo siap kami dah. Bama, Peter aja ima. Jadi ima alan yang pasahaton ulus nama kami di hamu permusik nami. Naking ngahudokon ala burhobing bere namion ibek kamu do parobus-obus jelarodo kami marga Parapat Raja Parapat. Mau lihat deh? Baik namang, pada namanya pangiduannya kerja. Ganti lagi bang permisi. Siap. Baik. Naik cewek kamu mang. Lanjut toh. Asa girak sude. Mana mau permusik? Lanjut. Oke. Hidup Bahisa Hita. Hai kakakmu.
video, koramar video ya. Isena binereng si borni tulang. Oma, keburu apa kau? Tongo surat tutuho. Ono ba ito? Disi hutona hotoho. Perlu si tutui kono, perlu si tutui koroho ito. Disi surat tutuho. Disi hupamo atuho. Molo tung sawai horo, suratmu mabalas pamo abarita. Nabarang kami begitu, karena canda pepori anau. Ulisi tutu gabe tatarohan, tua udah itu anak di napogoso. Ay, mana? Horas. Matutu. Alania karajana mira jadi hula-hula. Di tabani tamyang nakeni pasat ko be urus namar rabulus ni bedatu nyon beremon nangkap hukum saru. Alani mang nasawadia pirajana mi tangan marsoba. Ikororo hami madapoto nakamu kajani hula-hula. Mang nasawadia pe si benar tangan nami. Mangilu memahami Tuhanmu. Tiap aku kamu memahami kayaknya komuna tuak katikining roh. Asa dapat pasarian, dapat nakada ninggulu. Asa tu kau si jak katikining roh. Lumu bisi ni nampai satu nami. Jadi tung roh memahami marsoba tujuh lomu akar janami. Molo pitung somani dia roh nami. Las marwani badamuna, las marwani kodimra. Gabi jala horas. Para musik nami. Anak yang roh memahami marobak kaya raja ni hula-hula nami sadukna. Asa totong dioleh itu panggilan nami tujuh lomu. Baik ma musik na hobar tu si. Mulur pesta dan naruh dodong,
Belapia parboru do barana. Asa balitang mapagabe tumudalo sita duan. Ari muna magabe. Ala takas daw kami hamu marsi pauloluan. Matutu. Mesita betua ma parlinggo manisi borok. Amat dari bataro nomor 2. Saluhut nama kita di parorot. Matutu. Sahat-sahat di solo masahat matubot kayan. Nunga sahat ulaw no tapatupa di bagas atikyon. Saya mat dari batama na mga liya parorasan. Suang songolin ng panggabian. Oras marita sa lup na suang ni mesyak kami hula-hula. Malate. Pasat kami tuhamu. Di hamuna parmusik nami. Ni tahu mak na tiyo, binati panuhatan. Lao makanggi boras. Bekamu masih tiyo-tiyo. Las pado muamur asahatan. Asarapak kami tuluhali madokon hata. Jadi udutuson masuk mah hula-hula nami rajai dopung. Bonan nyari nami padyangan sinaga padyangan dot di hula-hula namar tinodor rajai purba. Las dorohanami dinaung hok ripe hok punami. Marhitei dohot tami marlas niroha paletikyo. Jadi mulupoda tuhamu saluhuna amas samidu. Zala piau pamumay. Alay sa otik silhon nami siyad mo nangyari. Mulai dok paso-paso na gudang ima rohana sona. Dangi dok paso-paso ro gudang 20 motor na dangi. Olo iyo. Naik sa darahamu. Makana idok na tuwa-tuwa matubuan lalat tuwa sikor idoli purba tuwa. Marhiti hasada mo na tu anak tuwa boro mo do kamu mo sa hormat buah. Matutu raja. Ator restoran si fora-fora pilit terus saderio. Di hamu akapopo nami. Mangido kami to amat tadi bata. Torhis lukas-lukas sama mo to na mama ora. Matutu. Jadi sa asur satu motor tekeras pas tabi no nulos do rabu to hamu. Lilik na mangulu satu panggabian sama tuna horas-horas atay tataban. Begitu. Nyan tohodo sada hita pina putta ale martaput do bulung marbona sakalan martadado suhut marnapun ogasan sonare hatau kepasatam jo hutulang padyangan. Ulate mak di bapakku di son ido patuhan da tua-tua boh ido patad darupa si sada-sada si soli-soli do ada do jadi partikiano namar sepasang apa kita lasroh apa. Jadi hamu akamang borku. Gabe raja nami. Peparani na borku pudabit. Sahatu goarni peparani na borku pusohanes. Las rohanami di bagasa partikiano. Di hasadao ni rohamu. Dina pajongjong ulau. Namanggarar ada nagok hamu. Tuhula-hula muna. Ima anggi doli nami markas hobi. Asih rohani Tuhan. Di batudu do di bagasan di partikianon. Namar silam lamai huruf. Silam lam aik toba. Dadana hubungi hamil arung baru butuh. Tu sudedo marlas ni roh. Atau saya sadama hamu tu dulu. Sadama hamu tu doruan. Asirohani Tuhan. Saya sigada sigad dua di sisi ni singgolom. Nasara gabe dua. Napi natu pamuda di bagasa sadarion. Asirohani Tuhan. Na dua ibu dua gabe turun plono. Matutu. Diho laiku prengki. Siapudan ni na boruku na ibitua. Laiku hasya. Rodo hamiok tapung. Syatanu badyangan makalason. Dinama muka perdongan saripi aku di bagai sadaro. Asima rohani Tuhan. Dang nahu batudu-tudu hamion. Borhopingon gabe persoduk muda. Hodo madudui. Atau napi na dong di mata dan jadi serangon di solma. Alani sada hamu tu dulu, sada hamu tu toruan, baim masongon hata ni debata, anggo au dohok dongan sabagasu, ikut Jehovah do oluan na. Amin, haleluya. Olo Jehovah do oluan muna di tonga-tonga ni keluarga muna, posroham. AHP bahtera keluarga, boy do tuntas, bainom muna. Atau si dohonon nami dan dohonokku, selamat berbahagia, selamat menempuh masalah madiham. Alana si pikir honom muda kolan keluarga mbe. Keluarga ni si Tuhan, keluarga ni si hobi. Dohot dia kahamu, namar hula-hula namar baru, dohot dia ka namar haham. Atong dapat suruh aku, molo Tuhan donganmu,
Totu sahali, bolas doi, nalaho, patol hasonmu di tonga-tonga ni keluarga. Asih rohani Tuhan, marhiti salan neborku. Opu. Lebih tuai. Dalek kuda. Mulai senda sugut. Satu sadarion. Ipariti hutut dulu. Lasuhan. Dah, lek kuda. Jadi unang mari suang bereng ma. Akan amar horong ni rohaun satu gula nyari. Asa tuntas ulau mo. Atong pasah ma dalam mutu jahoba jala haposibat. Dah, lek kuda. Jadi masih dohonokku. Atong palitang do pagabe. Tumodal hon sita doan. Arimu dara peparna baru ko puda pita pucu hanes gabe. Molo takas dahamu. Namar si Paulolo. Hatakon hatataban pinasatu babai. Amang Borunami. Tekas di butamu do. Nama katanya nak keningan ima tulangmu sian perseteratan. Jadi onongan nama katayon atas nama Bonatulang tok kami seda. Seda. Tangyoki datang tulang tai. Hami do Bonatulangi. Dakolan nagabe tulangi ahani persetatar. Bonatulangi sedahan. Jadi berdua hamusya. Ima sorbanna ima tikina. Songoni maharoa di naboruname. Perjuluma umurna sian opungmu, opung buduli. Jadi dialap ma muse mainna sian perbutu mauli ima naboru nami, naboruku. Jadi makana bolo tulang padiangan, bona tulang padiangan. Manakas masa tabi dihamin ngayon na martir dohon takas sibuk kuma nanya ni opungmu main na siya sibun namin may dangido asa botommu Subiun ni nata do mang tulang. Oke gabi mang soalnya siya rubio di jadi malate mak marhite ulau sadario las rohanami terlububi dihamu diho leku doto diho burku itu ada molohami sian atas nama tulang bona tulang mariya itu dinami di ulot tasariron pas yang kiko nak kening setiap ngai silan lam urur silan itu tobat dan apa dengan orang tunggu sudi kita marlas ni roba silani martangnya kami Tuhamat tamu lajari. Terluwu itu salani aka na perjolo di puparni aka oput tenongain asa situ bolala situ bersyukur kamu leku doto burku dua anak ma dua boru dari toda. Jadi melihat ma ison molotung songo dia penon di taringot tu holong nami tuhamu. Ala hidup perhitian ada batak warna merhitihon ulos itu rabu bona su bolon molohami takas dui didiki ngoloni leku ama di bintua doh na bintua na hinan takas dui alai di hutan leku ama nyando doh na yando dui raji sadario alanima daktari dah molohami saruba do perhutadame do permogang ipatuduhon leku amanyando do nayando doi rasi sa usadario dihamu ibeberekku pahopokku sibintua do siperengki boha bodo ihutonam mona ima suku-sukuku ma mololang boy utak kamu oleh hamu ma ajarni bapak muna molo idok ke bapak muna aman do awad do tinggali huda adong songonon inna oleh hamu amang dah holang ido
pesan siak kami. Kebetulan hobar hutari bari badalan. Asa tarida warni amani bintua nahenan. Patuduh kamu nai berhite amang udah muda dah, amang dah. Gabe raja nami. Ido, holan ido kata siak kami. Jadi ison ibu kami do songon ulos herbang, paherbang ngolu, paherbang perngoluan. Bentuk songon dia penuh. Nabu terbaik kami. Lasmaroni badan. Gabe. Songon ima nang partot dion. Songon ima upasat kami matuhamu. Tupasat tami atuhamu kahanami. Jadi arong do pesere nai tiluru hotta. Pangulian ni naposo. Ido purba. Oh si sadahaten na raja nami. Orang butido ah. Oh lo. Ati boha raja nami borumu maddo hata sahoti. Daw. Tapos ato mutu borumu. Aku pesere hata roh habe. Ido. Jadi pita masuk godlak tanah ho. Jadi naruh aku. Amas seguro ngakidid ini opera saderio. Dia mulai madok. Bama coba marulupuluk terdiki. Enang itu puji susi. Baik. Olah bang, hidup baik. Wah, takas. Marolo bom, tandiki, hayam nito, bici susi. Sure,
Aku disayang Tuhan, aku diangkat jadi anaknya. Aku disayang Tuhan. Glory, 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 haleluya. Glory, glory, puji Tuhan. Glory, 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 haleluya. Glory, glory, puji Tuhan. Oke. Mau lutuk sungon ipe, naboi terbaik kami perhitungan di pasu-pasu. Tuhamu geleng nami, las marohani badamu, las rohani pertordemu. Aroko tani nama Tuhan nama dokon, napura masih tegan ulos sesordi. Kami mangulusi badamu lekku doto burku amat tari batado nama ngalusi tordimu. Matutu. Emenis batua perlingkuman si borok. Debataro si leo tua jala horos mahita terlubi hamu totong di parorot. Saha ni sulu sa tuboten tigaras. Nunga sa ulaon na ulion na garon di napatupahon pardonga parbugasok kamu ba sama tuhamu di lekku do ibotok kunungain tupang gabian sama tu opuni nahoras. Sido buti hami dia ka hulalamu upasatami tuhamu. Tio mara raja. Im nama langsung ba? Oke. Jadi melihat mak. Amang permusik idok na dua tinahu mal tio binaku pengawatan. Ba masih tio las ba ma upahasatan na. Tuh rajai tulang nami titip marakup rajai setanggang rap do rombongan di hamu boru makalaso di lauta saderion di nang hotripe huamang sian bagas joronya mata debata majalo paso-paso nakin rap do hami dison sudena omak tua sia-siatar maksima omak tua nakin kak dame saat do dison omak tua si reston disodok inanguda na yalpades isodo. Pataridahon di las nirohanami di bagasa partikianon. Jalan yang gia molo pedih paronami dison. Rap do aka adik-adikmu, aka abangmu, molo pedih hadir dengan dison, oleh adik-adikmu sian
omakmu tuhami namar bariban hadir di sini makalah soni sisa datangi yang adia tutu di pasaton amat ada bata pasu-pasu na godang ditongani keluargamu asa tubuan la tubuan sikor nganggia di purbatua tubuan anak maho tubuan boru dengan muna sahatu na sahur matua jadi alan anon pasahatun nami songon parbuai ni holong marhite ringgit situ suara pakai mayang gia tua piahan ada mangda dos mang songo diai didok na tua mangda sudah pudung na sosako gabe palia da sudat adat toho umu molope pabenan sosadia jelas rahman no menjaku di damangda dos songo niate aman Gabriel teh jadi semangat untuk memulai awal hidup baru dalam berumah tangga mulai ati masong nimba partikian sian hami boru berei bebere muna raja nami pasatami matuamu hula-hula nami lihat tema di tuhatta mau lihat tema nang di tasadukna terlubumi ma di keluarga besar Opu Gabriel dohot si tohang keluarga besar dinggat cuaca jala dinggan ulauta di bagasan partikianon hami ma prengki tulang neoma roro hami makalason naung majalo pasu-pasu pardonga saripeoko parjulu upasatai ma tu amani Gabriel doho itu nai Gabriel tetaplah berbuat baik tetaplah berkomunikasi yang baik holanido bagas samuma di bagas ruamu tetaplah berbuat baik tetaplah berkomunikasi yang baik kepada seluruh keluarga tu si prengki dohot ibe berenami boru si hopping rohami tulang ni si matuam madokon selamat berbahagia bolosya tulang madokon ada pemberani isen awalomar rumah tangga adalah pemberani karena apa? Karena tanggung jawabnya semakin besar tanggung jawab dari pihak istri tanggung jawab dari pihak suami semakin berat dan semakin besar artinya tulang sanggup atau tulang salut melihat kalian mampu mendirikan rumah tangga dan mampu akan menghadapi tantangan-tantangan ke depannya banyak tantangan ke depannya dalani hamumai dohok denggan karena hidup berumah tangga pertama mendapatkan ijazah selanjutnya belajar molo di sekolah belajar jo lulus dapat ijazah bolo dalam rumah tangga mendapatkan ijazah dulu baru belajar jadi selamat berbahagia di bawah kami do ulus nagajang setor rabu pinitanion di berekuna dua gajang umurmu torok pinoparmu jalan murado sehingga jahami asa tujuan nerion murah dapatmu rejeki nama ngarungi rumah tangga naik baru hamu asa idok na tua-tua ador simar pora-pora horas-horas mahamu toris saur jalan nama mora asa donon nami mamuse songon na tua-tua bitang narumiris obuna sumoro anak pehamuriris boru pe tung torop songoni masya kami bolo sa nisulu upasat tami matuhamu amang boru nami rajai si tanggang ina masa itu tutu bere kodo hami tulangmu torok sepige son jadi tanya ke maka tulangmu sehat asa bui sehat ke Jepang itu sudah nok kutuamu bere molo hamuna ngamatang pikiran muna dia manaringgani ima buat kamu nak unang diutuk kamu kajol manating dah itu sudah nok kutuho boru doto bere dangko lagi dang dorokku molo ulo sodo natinuhor deh unang nila niulo si bereng lakani nak tulangi badok tulangi bereng dah itu sudah nok kuda bere di monang mak na puratana tanamen na rangging magsiranggongan bedat tapi bere pada udah turti tambah marti gogoman tanya ke tulang mila rasanya sudah tulangmu nih bukit tinggi ibadah inapan ya mau sehat tulang kan jadi dalam mencipta ya perengki dot diberuni ba si Helen
Isuk kami songon tulang muna melutung penungain bere au tulangmu mewakili kebetulan alatong do ro arong titipan ni katulangmu perkisaran dohot per Bukit Tinggi suang songonimu sedang dohot ama silpia ala nasuboy halaki dohot kebetulan arong ka ulaw na dong narikot hopar songon ulat ta ipa tikyon je melotung pe anggi au pelau pa sahaton ulos pasu-pasu sian hami sa luhut na tulangmu babay non nasib mo maro ay bere dang rita hami buhi tulang mon ala ima jaw partikian ibay tuhani arong kaulaw na ringgan siyang ma tayang nami tuhamuna bere nami asa makuling min nataganing hawanak palu-paluna hatok matong bere nami dot buru nami mangabing-abing anak mabuha baju boru ma sinomor 2 suang soni ma asa tubuan lak main na tubuan sikuru di rupni purbatua tubuan anak mau boru do to bereku donga monai me atong saur matua asa sa ni sulu main na ni togu tubotean ngasai ulaw non majalo pamasa-maswok ko sian bagas ni zoron tuata say oras mamuna jala gabean jadi unang iberik ko hami so tulang mamotong pasoda tanyang nami tongdo marbunga-bunga tuho anggi natape dangro kasudi salut na tulangmu jadi molotong pe songonojo ibat taraboy tarban nami ulos do mangulos bedamu do mulos todim dapat pasu-pasu maho tujulan da anggida do beruniba songonima hata sian hami songot tulangmu anope molotong pe lahu maboko non lau tu hujabu neinganamu ba perpuji penon be kami dan kita songonima hata pasama parsidoli ina mate sakita te gabe jala horas para musik nami aya nang mapasat holong mahami tu bere nami do tu buru nami bae jomang musik nobar tu sina kita
Upasahat tami majo songon soban ni humnami. Nina puratiar asa tami akok kamu tulang ditongan di bagasmu. Asa gabe tiar panggabian, tiar parhorasan. Zakono ni anak ni bebere munotok karena gubi jangon. Songon ni mahatapan dohan nami raja nami. Upasahat tami majo puratiar na. Langsung ma. Olo, iyo. Pajonok kita matison. Amang boru nami, geser-geser keluarga besar si Tohang daripada Tikyon, mulai tema di Tuhan, mulai tema dipartikan kupaki lalu kami do dengan bahasa di Tuhan, nama ngiri-ngiri kita mulai acara tahun satu namanya puli di apalah di Tikyon, di sialani terlumobi di Hamuna, amang boru nami si Tohang, nama Hamarangki dorong nami do amang boru. Alana pakilolak kami alani lo jamuna sudi pature-ture ulon ni berenami dok boru nami pala tikyon asa balit tang mapagabe tu modak ku sitaduan ari munang boru gabi ala takas samo hubire hami marsi paroluan molate mang boru da segajang mangor muna unang lupa hamu tong mamuda-mudai berenami do boru nami pala tikyon. Jadi di Hamunana 2 kalau di orang Batak dikatakan papuhon menyimpuli, manipuli ulau pada tikon. Yang artinya dari pagi itu mulai dari pagi telah banyak orang yang memberikan petua, termasuk dari pendeta, dari rekan-rekan, semua dari hula-hula. Sudah ada mengalih pasu-pasu itu Hamuna, mendoakan semoga kalian dua menjadi keluarga yang berbahagia, keluarga yang kasihna tu jolon narion, diberkati Tuhan, diberi momongan, soalnya dan tulang munakin. Anak mau buha baju baru supaya dua di jalani apu mahmuma sudah hata nauli hata nalehet nalenya kata raja doi nata sorry pada di Tikyon sonero nasi tu nami arjulak dulak nai di batu tabu sudah kahapata pasu nabi akan mata raja tu apu mumai tu tongan ijabu naung 10 pitu ma 7 mani 10 lalu sudah kahata nauli hata kapasu nabi nasa mata raja nasa perum apu hamumai martongan ijabu sa ni solo masatu botia di bataras nung asa besude akka pasu-pasu di pasahat taong pasautom ma amat tade bata jadi ma akka pasu-pasu apu hamumai martongan ijabu jadi amang ina mate arong dang bedak sebomber te amang pramusik nami asai papo kami songon berenami do buru nami tu jabuna pajomang musik na hobartusi ilo terunturan maksimong orang yan non Ido, ay bote, Ido, saya lagi. Ektor masih monang-monang. Ido baik kita, Ido, baik. Baik na masih monang-monang.
Nabo, wakil kepala sekolah, Gora Mamuse. Songoni mata tulang, gabe matulang gabe. Jadi songoni mak di rajai hula-hula. Raja si hobi ngasa tahu duti mah musai raja hula-hula. Ido. Idea, Rajai. Idea, Raja shopping, pertikian. Abiga, tabai 10. On naking sada don. Sada, 2, 3, on, 4, 5, 6, 7, 8, 8, sia. Ngabe? Iya, opu rajo, nasianai, sada hasutan nungai. Opu David, opu Habias. Nungabe? Abiga. Walu, sia, 10. Omajo saya termin. Omajo na tua. Omajo saya termin. Abang udah? Oke. Roamo, aman pindo. Ya birak kamu.